Mvinyo wa Babulona. Katataka mukanda wa Nzambi udi wakula bia bungi bualu bua Babulona, ne mu mayisha a kupita tuakutamba kuakula bua mayisha ne dilolo dishale tuakakula bualu bua Buakabuluibua 13 ne tuakumona bitupa bionso bia nyama wa kumudilu eu mfume mu mayi manene, ne tuakumona kabidi bua ne udi muikale wakula ne mukana mukana mua nyama wa ntambue. Nunku mukana mua ntambue eu, ntambue udi mundidimbi wa Babulona. Nunku mukanda wa Nzambi udi muikale utuambila ne, nudimuke bantu banyi, umukayi, patukayi munda mua Babulona. Nunku tshikondo kampanda tshidi Nzambi muikale wamba ne, umukayi munkatshi muabu bantu banyi, mudibi bikale disanka kayi dikalaku bikala Nzambi udi wamba ne, patukayi mu Babulona. Kadi nuenu kanuyi bamanyi Babulona au. Etshi netshikale lutatu lua bungi. Nenuenze mushindu kayi bua nuenu kupatuka? Kanuadiakupatuka to. Mbimpe bua mukanda wa Nzambi utupeshe diumvuija dimpe dia Babulona bua tuetu tumanye tshinganyi tshitudi ne tshia kuenza bua tuetu tupatuke. Tudi ne bilejilu bibidi ne tudi bamanye bia bitupa bia Babulona. Ne tshimue tshia ku bitupa bia Babulona tshinene bidi kupetangana pankatshi pa Muana wa Nzambi udi muntu udi muikale udipingaja pamutu pa Muana wa Nzambi, Baba udi muikale umvuija tshibi, ne tshibi tshidi tshikale tshituala ku meji a Nzambi, ne Babulona udi muikale umvuija tshimvundu mu kabujima ka muaku eu. Nunku meyi aa adi mikale atuambila ne, kakuena njila mukuabu kenaku to bua kufika pambelu pa Yezu Kilisto bua kupeta lupandu, ne nyama eu udi kasengu kakese bidi bikala ne mushinga wa bungi. Eu n'Kilisto wa dishima, yeye udi muena lukuna wa Kilisto, muntu muena lukuna. Kudi bukalenge bukuabo buikalabo ne tshia kukukuila buloba bujima, ne dilolo edi netuikale netumone mushindu kayi bantu bakupita mu mayipi bantu bakema balonda nyama bakema bualu bua nyama bantu bonso bukalenge ebu budi buikala ne mushinga kayi ne budi buikale buleja tshinganyi ne mbua tshinganyi Nzambi udi mubenga meyi bukalenge ebu ne meyi makole meme nenuleje bua tshinganyi bualu bua budi buikala ne bukelenge bua mundidimbi bua tshimfuanyikiji budileja bu bualu bulelela apu mbobu buikala ne bua dishima mukanda wa Nzambi udi muikale wamba ne umukayi patukayi kanupetshana ne midimu ya midima nansha nuyileje patoka mu mukanda wa Efeso Tutangile bi ku luseke eku bua kumanya bukalenge budi bikale babikila ne Babulona ne kumanya mudimu kayi udi bukalenge bua nyama buikale buenza. Ebi bidi lutatu lua bungi budi bukalenge bua papa bidi bikalangane mu bitu tuakula bualu bua Babulona. Ne tudi ne diyi diakamba baprofete ditamba kujadikibua, nunku nunuenza bimpe binuadimuka bienu, bu mudibu kudi muinda udi utema mu muaba wa midima, too ne pabanda mutoto wa nkesha mu mitshima yenu. Mu Petelo muibidi shapita wa kumudilu mvenso wa dikumi ne tshitema, bimpe bua tuetu tumanye biprofete ne malu adi mikale kunyima kua bimfuanyi ne ka bua tshinyi Nzambi udi wamba malu a Yelemiya 51 kudi 80 kakosela muanda mutekete bua Babulona munene yeye udi wamba ne numuke mu Babulona nunyeme muntu yonso asungile muoyo wandi Babulona mulelela udi muikalangane bualu butuikala ne tshia kuakula mu diyisha edi udi muikale utuleja bua tshinganyi Nzambi udi ubikila tshisumbu etshi tshia ndekelu tshia Babulona udi muikale wamba ne kanufunanje mu bubi buandi bualu bua etshi ntshikondo tshia disombuela dia Yehowa yeye neabafute difutu diabu ebu mbukalenge bua dishima budi buikala ne ntendelelu wabu ne budi buikale butuala bantu ku lufu Babulona wakadi lupanza lua or mu tshianza tshia Yehowa luakakuatshisha ba pa buloba bonso maluvu a malu mabi andi. Ba mu bisamba bia bantu bakunua mvinyo yandi, nunku ba mu bisamba ebi bakupala. Bantu bonso badi banua mvinyo eu bakulua bapale. Mvinyo mu mukanda wa Nzambi, bikale Yezu udi mutshi wa mvinyo. Ne mvinyo eu udi muikale uluila ku mutshi wa mvinyo bimpe bua ne bidi mayisha adi mikale apatuka mu Babulona mu mayisha a mafi. Netuakule bualu bua mayisha a mafi a kan lelu nansha. Netumone bua tshinganyi mukanda wa Nzambi udi uleja bukalenge ebu bu Babulona ne mu Babulona wa kale bua tuetu kumanya bualu ebu. Dina dia musoko eu diakadi Babulona bualu bua Yehowa Nzambi wakatangalaja wakatapulu Genese chapitre 11 Yehowa Nzambi wakatangalaja pakadi bibaka tshibumba tshia Babele bua bobu kumona mua kutombokela Nzambi. Bualu bua Yehowa Nzambi wakamana kujadika ne kadiakushipa bantu kabidi ku mvula nansha. Bantu bakibaka tshibumba bua kuamba ne yeye udi mufuanyine kuenza bualu bua mushindu wa muomumue matuku atshidi kumpala. Yehowa Nzambi wakatapulula miakulu yabo, biakadi ne mushinga wa bungi mu bualu ebu. Mu kuabanyangana kua bisamba ne kubenga kumvuangana eku nekutume bantu bua ne bobo bakebe mpala wa Nzambi. Ne bualu bua bituikala mua kutangila muntu naye nebishale mushindu bua ne wewe ukeba Nzambi bua yeye amone diabolo udi musue bantu bonso bapetangane bikale muaba umue miaba ikale ne tshia bantu bonso ne tshia kumutendelela. Ne muanjelu mukuabu mubidi wakalonda ebi bidi bikale mu mukanda wa Buakabuluibua wamba ne, Babulona munene wakupuka, wakunuisha bisamba bionso bia pa buloba mvinyo wa tshiji tshia masandi andi. Kudi Buakabuluibua dikumi ne inayi kudi mvese wa muanda mukulu. Ndi bikala ne bukalenge mu mushindu mukuabu budi buikale bufuana mvinyo wa masandi. Nunku bikale nuenu nubenga Nzambi, nenukuatshile nganyi mukuabo mudimu? Nudi bikale nukuatshila muntu mukuabo, muntu awu udi muikalangane ne tshivualu anyi tshilulu, udileja mu mishindu mishishilangane. Nunku nansha yeye muenze mushindu kayi, etshi kabiena bikalangana disua dia Nzambi nansha. Eu udi mushindu wende wa kuikalangana. Tangilayi bukalenge ebu bua dishima, bua mafi. Tutangile mu Buakabuluibua 16 kudi 13 mvese udi muikale wamba ne, ne musoko munene badi bamba bua musoko eu badi bamba Babulona wa mu nyuma kabena bamba wa Babulona wa kale to eu udi mundidimbi kadiakuibakibua nansha ne mundidimbi mu tshiprofete udi munshi mua bualu bulelela ne muana wa mukoko udi muikalangane Yezu Kristo Nunku muana wa mukoko eu udi muikalangane mundimbi munene ne mulelela udi muikalangane Yezu Kilisto, ne Babulona udi muikalangane mundidimbi. Ne diumvuija ndia ne didi aba bikale ntshia kubenga Nzambi mu mushindu mukuabo mu bule bua bualu ebu ku nshikidilu kua bikondo, bantu bonso nebapetangane muaba umue bua bobu kulekela malu a Nzambi ne Yelushalema Wakadi kabidi bu mudi mundidimbi. Nunku, bu mudi bantu bonso bakeba Nzambi ne bakeba lupandu mu Muana wa Mukoko, ke mundidimbi ngowo au. Tudi mu musoko munene wakatapuluka mu bitupa binene bisatu. Babulona munene uvua ne bitupa bisatu. Netuenze mu bulondangane bua mayisha aa bua tuetu kumona mushindu kayi uvua bilondangane ne misoko yonso ya bisamba bia bende yakupuka ne Babulona munene wakupukibua ku mesu kua Nzambi bua kumupesha lupanza lua mvinyo. Apa nenuebeje bualu bua luseke lukuabo lua mpinda ne, Nakatangila nyuma ya bukoya isatu yakadi bu biula ipatuka mukana mua dragon, yakadi nyuma ya manyanu mikale yumvuija Babulona ipatuka mukana mua, mua Babulona, Satana mene, ne mukana wa Nzambi udi muikale uleja dragon mu chapitre wa dikumi muibidi wa Buakabuluibua, ne mukana mua dragon ne mua muprofete wa dishima. Ne tuakakula bualu bua kaprofete kakese mu Daniel chapitre wa muanda mutekete muikale ufuma mu mayi mu Buakabuluibua 13 ne tuakumona bua ne bidi bikale bileja bukalenge bua papa ne muprofete wa mashimi. Mu miakulu minga bidi bikale bimvuika bimpe bitambe. Nuenu babale mu muakulu wa Allemagne des Dragen Dragen des Tiers bionso mundi bidi bikale biakula bualu bua muprofete eu. Ne bidi bikale biumvuija diyi dikole, muaku mukole. Babikale bamba ne, dragon ne nyama badi bikale ne mu tshiambilu tshia tshishindame ne muprofete wa mashimi muangate dina dibi, muprofete wa mafi. Bidi aba bonso bakangata bulelela mu tshikondo kampanda kansanga, mpindieu balu kupingana kabidi mu bilele biabo bia kale. mayisha a kale. Nunku bidi bikalangane nyuma mibi yenza malu a bishima, ne bishima ebi bikale bashima bantu badi bikale baya kudi bakalenga ba pa buloba ebu bungi munyi katataka mu bantu bonso bua kumona mushindu wa ne palua dituku dinene dia Yehowa mvita neyikale Mu malu aa adi asatu, kudi badi balama mikenji badi ne bumanyishi bua Yesu, ne Babulona wa mubi udi muikala ne bitupa ebi, ne dragon udi muikale Satana udi wenza popamue ne muntu, ne nebikale mayisha a nyuma ne mayisha nekale mua kumueneka patoke malu a patoke. Nyama udi muikalangane ntendelelu udi mupambuke nyeye walua kulombola bukalenge bua papa muena dishima ne badi bikalangane aba bakadi bamanyike kale ne bakapingana ku mayisha a diambedi. Netuikale mua kumona muyuki kudi Constantin udi muikale mubueje malu aa munda akadibo bamane kuabanyangana nabu mu kushidimuka kua maisha abu a ntaku. Mu bulelela, badi bikale baleja ne, buena Kilisto ku mbangilu buakanyanguka ne maisha a bena diabolo, ne biakaluata mubidi wa buena Kilisto mbiangatshibue mu mifundu mu malu a bena bilumbu. Tudi mua kutangila ne kulonda malu aa too ne patuafika kudi Simon Magus. Simon Magus yeye wakalonda Petelo ne Paulo ku Lomo ne yeye uvua muena malu a majimbu ne wakadi tshilumbu mu mpakano. Yeye uvua muluate buena Kilisto, yeye uvua ne dijinga dia kuangata bukalenge. Petelo wakamukanyina ne Simon Magus ne Simon bidi bikale biumvuija Petelo. Yeye wakabalonda ku Lomo ne dipetangana dia midima munkatshi mua buena diabulu ne buena Nzambi biakapeteka munda muende. Yeye wakadi Petra, P-T-R, bikale biumvuija ne Petra, biumvuija Petelo, eh, ka Petelo wa majimbu udi kapetangana ne Petelo utu nandi bualu nansha. Ne meme mene ndi mumanye ne Kunyima kuanyi bena mafi ba bungi nebalue, nebalue ne mayisha a dishima bua kupambula ba bungi. Mayisha a Magus avua mikale mafumine ku Samaleya ne akadi mapetangane ne mayisha a bena Kabala. Kabala nyeye wakapatula Gnosticisme. Gnosticisme mmayisha aa adi mikale aleja Masiya mu mushindu mukuabu. Mayisha a kale a bena Ejipitu mafume mu mikanda yabo mafume ku luseke elu kuakadi Palo mulelela mushuwa wakimanyina Mose wakadi muena majimbu munene mu malu a buena diabolo ne a midima. Ntendelelu eu wa Osiris ne Isis biakadi nzambi eu mukaji ebi netuikale ne tshia kubiamba mushindu kayi? Bidi bikala ne kubuela kua muntu wa mpala ya bungi mu ntendelelu eu ne ntendelelu eu wa bimfuanyi ebi bia bungi, bualu bua kuakadi nzambi milume ne mikaji yakadi mua kuya ipinganangana, mbiobi bintu biakuluabu batuale mu buena Kilisto ne tuetu babuele mpindieu mu nzambi ya kale eyi mu tshikondo etshi. Netupingane mu Babulona wa kale kudi bantu bena Kasada bakadi bikale bakukuila Bel nansha Madoka nansha Ninus kabidi bikale batendelela muana bu mudi Tamuz. Nunku bakaji ba mu Yelushalema bakatamba kudifila bikole badila Tamuz, bualu bua yeye wakadi muenzeke bifuanangane mumue ne Mashiya mu bantu. Diabolo uvua ne wende Mashiya uvuaye mulongolole diambedi ne Mashiya mulelela kumuenekaye. Kadi tuetu tuakumanya mushindu kayi bua ne Yezu udi muikale ne Mashiya mulelela? Nudi bamanye muyuki muimpe utuakuyila bualu bua Mashiya diambedi, bualu bua. Kudi kuikalanga ne ebi biakapatuka biakadi bimane biamba kudi balabi ne, Muntu edibue mulawu, tshianza tshia muntu eu wakangula bua kubala mbingu eyi makumi muanda mutekete bua kuakula bualu bua Mashiya, bualu bua bivua bikale bileja Mashiya mu mundidimbi ne wa kumpala bo bavua bamba ne Tamuz ne Reya nzambi mukaji wakadi bikale batenda muvua batenda Ishtar, biobi bidi bikale bitutuma ku dina dia Pasaka. Astarte uvua mukalenge mukaji wa mu diulu. Yeye uvua muikale mumanyibue bu mudi mukaji wa kanyinganyinga tshiji. Nunku mu mayisha a bena Katolike tudi bikale ne mayisha a mushindu wa muomumue. Badi bikale bamba ne, muntu udi ne tshia kulua upitshila kudi Malia, yeye ki muakuidi, yeye ki udi upuekesha wa ne abatshike tshiji tshia Nzambi mushindu wa muomumue apa mu tshikondo tshia Babulona. Tuetu bangate ntendelelu eu ne balonde malu adi mikale apita pa buloba apa mu Ejipitu, nzambi mikuabo mudi Isis mukaji, Osiris muana ne yeye Osiris eu wakafua ne wakalua tshitupa tshia diba wakapingana pa buloba kuluaye kuluaye mu buntu mu Horus nzambi muana. Nunku Nzambi eu mukaji anyi mamu ke bua tshinga tubikala ne diyisha dia tatu muana ne mamu. Nunku mu Inde badi bikale bamutendelela bu mudi Izi ne Iswara. Nunku ntendelelu umue wa Babulona wakulua buloba bujima mu ntendelelu ya bungi ya pa buloba apa. Mu ditunga dia Chine nansha mu Japon kuvua kuikale mamu munsantu ne bakuabo ne mu Gelika muakadi Fenisa ne Yene ne Plutus, bantu aba ntendelelu yabu ya kale. Abi bikala ne malu a maisha a ndekelu adi mikale atuleja bua bualu bua buena Kilisto. Bobo mbabikila bintu ebi ne maisha a Yezu Kilisto. Miaba idibu bikale bakula bualu bua nshintulukilu mupiamupia, Nzambi abafuile luse bualu bua bakutshibikila ne nshintulukilu. Nshintulukilu udi bikale bamba apa, badi bikale babueja Yesu mu muaba umue ne Osiris. Ebi bidi bituala lutatu lua bungi ne kudi kuikalanga ne mayisha a bungi a bena bitendelu bia bungi a bitalu a bafue akula bualu bua Osiris. Ebi mbitapuluke ne mayisha a mukanda wa Nzambi. Mu Yepezeke chapitre wa muanda mukulu ku 13 14 yeye wakambila di dikuabo ne, ne mualu malu yeye wakalua nanyi mu tshitendelelu tshia mu nzubu wa Yehowa ne kumona mu tshibi tshia ku nzubu wa Yehowa pankatshi pa mbalanda ne tshioshelu kuakadi balume 25 bimane kunyima yabo miela ku ntempelo wa Yehowa ne mpala yabo mitangile ku luseke lua ku esete. Bakadi batendelela diba ku luseke lua esete. Too ne bantu ba kale bavua bantu ba patupu batendela nzambi ya tshianana ya bampakano. Tuetu tudi mua kuikala kabidi benzefi bu bobo. Meme ngakenzela nzambi ya bampakano bikole, ntshiakadi mumanye nansha biakadi bualu bushuwa ne bakatendelela diba bualu bua tshiakadi ntendelelu mushuwa ne biakadi bifuanangana ne ntendelelu udi utangila Mashiya. Mu mushindu mukuabo, bidi bitekete bua kufila tshimue pamutu pa tshikuabo ne bua kubisombesha bimpe ne kubienzela mu ntendelelu. Nuenu balonde, nenupete ntendelelu eu. Ebi mbiluile mu muyuki wa Nimeloda ne mu Semiramis. Nimrode eu wakadi muimanyinyi nyeye uvua ukandika malu a mukalenge mu nsubu ne bamushipa ne bakamushipa ne mukajiandi Semiramis yeye wakabika ku lufu mudibu bamba ne wakaledibua kudi diba ne nealedibue kabidi mu yeye bu mudi tshikele tshipueka mu mayi mu musulu wa Efalata Nunku mundidimbi wa tshikele wakulua mundidimbi wa Nzambi diba. Nansha Nimelode, Nzambi eu wakalama Nimelode mu tshikondo tshikese bua kulelayi muana eu mukese udi bamona muntu eku nkuledibua kupiakupia ne kua Osiris mu ditunga dia Scandinavie bakatendelela nzambi mikuabo mu Lomo bakatendelela Venus mu Phoenicie bavua ne nzambi mikuabo nunku muana wakatuala muambudi mutuadi wa mibi yonso musungidi ne dina diende wakadi Zoroastre nunku mayisha a Zoroastre adi mayisha. Mashuwa a kudi diba difumina nyeye udi mupingane mukaji muikale musungidi. Nunku mayisha a Mitraisme adi mikale mushindu udi bikale batendelela diba ne netuikale bua kuakula bualu bua Mitalaisme ebi bidi bikale bikemesha. Tuetu patuakutangila bintu bidi Mitla wenza lelu ne tshidi bikalangane, tuetu batangile mu matunga masanga a muena Amelika, nenumone mushindu kayi udi malu a Mitraisme mabuele ne bobu aba badi bikale ne batuadi ba mibi bakuabu bangata bintu bikuabu bangata bionso mena onso a Yezu Kilisto baatuala kudi nzambi eyi ya bampakano mena aa mangata kudi nzambi ya bampakano. Bua mpindieu katataka biwikale wewe udi muakuidi wa ntendelelu wa bampakano udi ne tshia kuikala utendelela nzambi eu mu mishindu ya bungi. Udi mua kumutendelela mu mundidimbi munene yeye uvua mufuanangane ne Dagona ne muakuidi wa Dagona Dag on mu tshiena Ejipitu biumvuija ne nzambi Dag biumvuija nzambi wa mushipa anyi tshikelu. Nunku nansha bakuidi babo bakadi bikale baluata tshifulu tshia tshikele ne bavua bikale anyi tshilamba tshia tshikele anyi mushipa. Nansha mu Ejipitu muakadi muikalangane tshikele bu mundidimbi wa Dagona ne muikale ne nsengu eyi ya ngombe ne panudi bika nutangila mu mfundilu wa kumudilu mu tshiena Ebelu biakadi bia mulume a ngombe ne kuakadi alfa ne kuaka kuakadi di mushindu mukuabu mpunda ne bionso bikale bilejelu bia Nzambi. Nunku nudi bikale ne ntendelelu wa ngombe ne nudi bikale kabidi ne ntendelelu wa mpunda, bionso bivua ngombe mulume ne ngondo mubale, bionso biakulua mundidimbi wa mukaji ne mukaji udi muledibue tshiakabidi mu Nzambi diba. Bidimu bia bungi bimane kupita biakulua bualu busokome ne bakuidi ba Dagona bakadi baluata tshilamba anyi tshilulu tshia mushipa ne bakatshijula kuluatabi bilamba bia mekala a bungi. Bakaluata dikala ditoke difike ne tshikunze tshikale tshileja bukalenge. Tangila mpindieu ku tshifulu etshi. Nudi mua kumona bualu kampanda bunudi bua kumanya. Bantu ba bungi batu bikale batshiluata tshifulu etshi anyi mushindu mukuabu. Eyowa, tutangilayi. Binuikale nudi mua kumona bimpe mu mayisha mu makebulula ku Babulona wa kale, bushuwa, emu mudi muikale mu tshilaminu tshia bintu bia kale tshia Pegamo, mudi muikale mundidimbi wa diba ne kuaka kudi kuikalangane dikokangana dia nshinga bia bilejelu bia bakaji ne bakula malu a bulume ne dipetangana diabo dia Nzambi mulume ne mukaji, bobu balela mpindieu Musungidi. Ne apa nudi bikale ne bakuidi ba Dagona badi bikale bendakana ne bikale bakuate mbeketshi ne bikale ne mutshi eu mutshi muenza wa hisopa ne bamiamina pa bantu bua kujula mibi yabo. Kakutu kuikala pa buloba bantu bikale bamiaminangana mayi apa anyi? Apa nudi bikale ne muakuidi munene wa Dagona ne nuenu batangile bimpe eku nudi bikalangane ne diulu dia Nzambi Shamasha ne bikalangane mundidimbi wa Nzambi muikale ne mapuapua, bushuwa mapuapua a nyunyi wa mukanku, ne nudi bikalangane ne diba apa ne munda mudi muikalangane ne mitoto ibidi, nenku eu mibandilangane eu udi pa mutu pa mukuabu. Ebi bidi bikalangane bienza matumba muanda mukulu ne nuenu batangile bimpe Nuenu balonde, nenumone muntu eu badi, badi bamutuila binu bu muleji mpala wa Nzambi. Minga misangu yeye udi muikalangane muntu tangilayi umutua ku makasa nansha ku kakanu kende. Eu mpanteon ku Lomo apa muaba uvua bikale batendelela nzambi yonso ya kale ne kuaka pambelu nudi ne mundidimbi eu mukese wa unudi nutangila kumanda kuikala ne dibata. Ebi mbileja buena diabulu ne nudi bikalangane kunyima kua kane elfa. Ebi bidi bikalangane mundidimbi wa Nzambi diba ne kuakanu bikalangane ne Stella mundidimbi wa Phallus ne Ozilisa ne tshikondo tshia kulua Isis wa kubiteka muaba umue. Biobi biakadi tshimue tshia bitupa biakadi bikengela kuteka muaba umue ne bidi bikala bu mundidimbi wa mutshi mutshiamakane. Tuetue netuakule bua bualu ebu pashishe. Nuenu babuele mu Pantheon, nunusangane bintu bia mushinga bikale pa buloba ebu, ne kudi kuikala ne nzambi ya bampakano isanganyibua mu tshia matumba anayi nansha mu tshijengu. Tudi bikalangane ne tshijengu ne bia matumba anayi eku bidi bikale bileja buakane ne bubi. Mbileja mishindu ibidi ne tshia matumba anayi tshia tshifike ne tshia tshitoke. Tuetu babuele mu ndondo mu ekeleziya wa Katolike ka ku ndondo mu nzubu ya Mvidi Mukulu nenusangane tshikele ne nutangila kua kanzambi mukaji Astarte ne tangilaye tshifulu ne yeye tshifulu tshikale tshia tshikele ne kuikale kua kangondo udi mubale ne nenuikale ne bilejilu bia bungi bia bampakano ku tshianza. Bilejilu ebi bionso mbidi bikale benzela dituku dia lelu. Nuenu balonde mu malu a masanka a mibidi eyi, nenusangane numona tshikele etshi. Panubuela mu Hinduisme, mu bumpakano mu nzambi wabi Osiris wakadiku, ne nudi bikale ne bia bilejilu bia bungi ku tshifulu etshi tshia papa. Tudi ne tshilelu tshia nzambi diba, tshimue tshia bilejilu binene biakadibu ne tshia kuluata bipetangana munkatshi mua tshijengu etshi. Tangilayi ku mutu eku, nudi batangile mutshi mutshiamakane eu, eu udi muikale mumanyike, eu mutshi mutshiamakane wa Malte. Nansha ba chevalier ba ku Malte batu baluata nkulusa wa mushindu eu. Mutshi eu wa pa buawu wa mutshiamakane nutangile bimpe, udi muikale ne mundidimbi wa Nzambi diba, ki mbuena Kilisto to. Tuetu bayi kumpala, umue wa bakalenge ba tshikondo tshia kale, Yeye eu wakadi mukalenge wa Ashu. Yeye muluate tshinyi? Nutangile, mone udi muikalangane mu, mu ditunga dia mu, mu musee ya ku Grande Bretagne kudi mutshi mutshiamakane udi papa muluate mudi muteke munu nunku ntshimue tshia ku bilele biabu ebi mbilele bia nzambi wabu wa ku mudilu bikale bileja nzambi diba nuenu batangile mpindieu tangila mundidimbi tshidi udi ku tshifulu tshia papa wa nzambi diba udi muikala ne kompa nuenu batangila kabidi eker nenumone mu malu a majimbu franc-maçon ne kuaka nudi ne ngondo mubale ne bionso ebi bidi mu ntendelelu ya bungi Nuenue nenubisangane mu ntendelelu ya bantu badi basambila diba, ne kudi kuikala ne tshifulu tshia bitupa bisatu bia nzambi wa diba, bilejelu bia nzambi diba mu ntendelelu yabu ya kale. Tudi mua kubisangana penyi katataka? Ebi mu bukalenge bua papa mutudi mua kubisangana. Aba bantu bonso badi bikale baluate tshifulu tshia tshikele. Tuye mpindieu batangile mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa Munsantu Clement. Nenusangane ku tshimue tshia ekeleziya ya ku Lomo malu avua bikale benza ku tshioshelu tshiabu ne ku luseke eku bakavua bateke bilejelu bia buena Kilisto. Luseke lukuabo kuakadi kusanganyibua bintu bia ntendelelu wa diba, ntendelelu eu Bidi bikalangana ekeleziya yonso eyi ibidi bakatendelela mushindu wa muomumue ne muaba umue, ne bakadi ne bioshelu bimue, ne bakadi muaba umue basombe muaba umue. Mu muyuki wa ekeleziya bavua bamba ne, Buena Kilisto buakulua katataka mu buena Lomo mu ntendelelu wa bampakano, ke biakadi mu tshikondo tshia kupita tshia midima mu Moyen Age. Bidi bikalangane bu bumpakano bushintuluke. Ebi bidi ne mushinga wa bungi. Netumone tshidi Ekeleziya wa bena Katolike wamba mu muyuki wa buena Katolike wa bena Amelika bakafunda misangu ya bungi baleja bua ne ntendelelu wa bena Katolike udi muluatshibue bifulu bia bungi. Ekeleziya wa bena Katolike wakitabuja bualu ebu buakamufundabu ne wakaleja bualu ebu bunene Nzambi munene pana wakabatijibua katu mufu nansha ke bumpakano muaba udi muikale bumueneka. Nzambi mushuwa udi bikale batendela kunyima kena Yezu Kilisto udi Osiris anyi Ozilisa mu mishindu yende yonso. Mu mushindu wa Pan ke mushindu uvua nzambi wa mitshi ke kudi muaku wa bena Mfualanse panique uvua nzambi Pana. Nunku yeye ke uvua bikale basambila anyi batendelela, ke yeye wakatuala, ke udi muikalangane muikale ulombola mikoko yonso ne bikale bamutendelela. muikale ne makasa a tshibujibuji anyi mbuji. Nunku nuenu batangile mpindieu makama aa padi bamutendelela, bamutendelela mushindu wa mubi. Wewe muikale usambila Lushifele, etshi bidi bikala ne midima ne butoke bikale babiteke muaba umue mudibi. Tuyayi mu nzubu wa bena Lomo wa Mvidi Mukulu wa mushinga wa bungi. Meme mvua ngenda nkema bimue bia ku bilejelu ku sud wa Allemagne mu nzubu wa Mvidi Mukulu. Nakatangila kumona lupingu lua Davidi. Nuenu batangile mulami wa mikoko, numona mulami wa mikoko muambule mukoko pa, ma, pa mapa ende. Bushuwa ngakamba ne, eu mundidimbi wa Davidi anyi muntu mukuabo. Kabiena lutatu nansha, tangilayi udi muikale ne tshingani ku bianza. Yeye udi muikalangane ne tshintu tshidi muikale mukuate tshia buimbi tshia pana. Pakimba Davidi, katu muimbe ne lunzenze elu nansha. Yeye wakadi ne dikombo ku bianza. Ne mpindieu pangakutangila nte eu udi muikalangane pana kashidi kashidi. Bualu bua pangakumutangila mvua musue kumumona mu mushindu mubi. Yeye uvua anu muaba wanyi. Tutale ku luseke lukuabo udi apa ne udi muikalangane udi muikale ne bikono anyi mikono ya mbuji ne muikale ne bilejilu bia janisi bia mitu ibidi. Etshi ntshiena diabolo. Tuetu batangile mu Nsantu Yona, emu ki muaba udi Papa ne bukalenge buabu bikale bamba bamba biambilu bidi bikoka ntema. Wewe mone mushindu udi bibake, eu udi ntendelelu wa bampakano wa diba muaba eu. Eu udi muaba wa kale. Ke kayi kudi nzubu ya Mvidi Mukulu ya bungi mbayibake miaba ya kale ya ntendelelu ya bampakano ivua batendela nzambi ya kale. Kuibaka eku, luibaku elu ludi lupetangana ne ngibakilu ya kale. Patudi tutangila nunku, nudi nutangila tshia matumba asatu ne dikunji dia diba ne nudi bikala ne kuaka ne muaba wa nsombelu kudi Nzambi mukaji ne munda. Nuenu babuele mu nzubu eu, nunusana bafunde Pontifex Maximus, edi ndina dinene dia papa. Dina edi ndifumine ku Babulona, bakudishintulula kudifuatulula pa kupita bikondo, pakulua bena Medayo ne bena Pelese kuangata ntendelelu eu wa mushinga. Bakuidi ba Babulona bakabenga, bakabipata, ne bobo bakaya mu Pegamo. Ne mu Pegamo ke muakadi mukalenge Pontifex Maximus musombele. Too ne ku tshikondo tshia Lomo pakujulaye dina ne bivualu biende bilamba kubipeshaye mu nzambi ne mu buakuidi bunene kudi mukalenge. Bakalenge bonso ba Lomo bakangata dina edi anyi muanzu eu, mukalenge Pontifa. Ne pakabenga Lomo ne bukalenge bua Kaisa buakashala patupu pa tshianana, ne bukalenge bua Lomo buakangata Pontifex Maximus bua kuamba ne muibaki wa ebi bionso biakapita, yeye wakuangata muaba wa Kilisto. Ke muaba uudi ne tshia kupitshila bua kuya ku diulu. Pankatshi pa diulu ne buloba kudi bilejilu bia bungi bidi ne mushinga. Ku ditunga dia Vatican kudi tshifulu katataka tshia bitupa bisatu. Nkuepi kutudi babimonyine? Ebi bidi bikala ne ntendelelu wa kale, ntendelelu wa kale mupetangane ne ntendelelu wa Babulona nansha wa bena ditunga dia Ashu. Tshia mushinga tshikuabu tshitudi natshi apa, nuenu batangile, nunumona nyama wa ntambue muikale ne mapuapua a mukanku, bidi bikalangane bu Babulona ne bilongo apa bidi bikale bileja nsangilu wa balume ne bakaji kuakakudimukila mupandulula bipese bibidi ne nudi bikalangane kabidi ne nsombelu wa bampakanu udi muaba udi bamba ne wa Petelo bua kuitabujibua mu kupita kufika ku lupandu bijinga kupitshila ku tshibi. A malu bangate babuejakaje malu malelela bafuanyikije malu malelela bafuanyikije. Yezu Kilisto udi wamba ne, meme ndi tshibi, kakuena waya kudi Tatu kayi mupitshile kundi nansha. Kadi bampakanu bane bibi bisatu, kudi tshibi tshinene, kudi tshibi tshia pankatshinkatshi ne ka kakese anyi kanyani bileja Nzambi mulume, Nzambi mukaji ne Nzambi muana. Bionso ebi bidi bikalangane ne Nzambi mulume, Tatu, Muana ne Mamu. Ne nuenu balondakaji bimpe, Nunu mutangila ku Bolivie, nudi bikala ne mundidimbi wa diba ku lusongo ne nudi bikala ne mabue a tshijila asatu. Mabue aa a, adi mikalangane a mayi Futamigaura mu ditunga dia Japon. Ke mudi musanganyibua tatu, muana ne mamu, ne ku lusongo nudi bikala ne biibi bibidi bia Nzambi diba, biobi bidi bikale bituala munda, ne nenusangane tshiamu tshia mutaku tshia tshiula. Tshiamu tshia mutaku tshia tshiula etshi tshitshikala ne maisha a pana anyi pantheisme, ne nuenu batangile tudi bikalangane ne tshiula etshi. Nunku ntendelelu ki muanji kujuka nansha, ki mufuto udiku. Tudi bikale ne tshiibi tshiteka ne kudi ntendelelu wa ba Hindu, yeye uvua muikale ufuma kudi diba dipatukila. Bidi bikala ne ku tshiibi ku tshia diba ku Babulona. Nganyi unuindila bualu muakuidi munene mu tshikondo tshietu etshi bua yeye kumona mua kusangisha biibi ebi bionso, bua ne kusala kua malu a onso nudi nuikala bindile papa. Bushuwa, tuetu netutangile mushindu udi Papa Jean Paul muibidi mujibile mudimu kubenesha bibi ebi. Nuenu batangile nudi ne malu onso ebi mbibi. Yezu udi wamba ne ndi njila ndi bulelela ndi muoyo, udi wamba ne nulonde kundi. Apa yeye biende apa mudimu kale wamba ne tudi tuluenzela tshilejelu etshi mu mushindu mukuabu. Monayi mpindieu bifulu bia bampakano bia bena diabolo bidi ku bilamba bia tatu eu bidi muikale muluate. Bukalenge bua papa budi buikale buamba ne yeye utu ne nsapi. Lusapi ludi nalu ludi wamba ne luluikala lua Petelo to. Elu lusapi lua Petra bijukile mu Babulona, bijuku kudi ntambu wa mu Babulona. Lusapi lua kungena. Lusapi elu badi bamba ne dipangadika dia muntu mudiambike bikengela Nzambi aditumikile. Nunku badi bamba ne kudi bukalenge ne wewe kuyi mupitshile ku Lomo udi ufua. Nzambi wetu kena nanku nansha. Tangilayi apa tudi ne bididimbi bia ntambue mu ntendelelu wa kale. Nenku nsapi idi mikalangane bilejelu bia nkashama nzambi eyi idi mikalangane ituala nzambi yonso ne bakuidi bonso aba bakadi baluata bintu ebi bakadi bikale babiteke ne bikale muaba wa tshilelelu tshia kulela ne wewe mubuele patudi tubuela mu bivua bienza kudi muakuidi munene uvua muikale mu dipingana dia mubidi muvua Palo ne Osiris bushuwa nenusangane bua ne udi muleji mpala wa Osiris mu mundidimbi wa Horus tshikondo etshi nunku mu ngikadilu wa bantu ba kale bavua babambula pa tshipoyi pa tshipoyi apa mushindu eu ne bavua bikalangane basombe muaba umue ne bakadi bikalangane ne masala anyi nsala ya kayiba ebi bidi bikalangane ngenyi ya nzambi ivua bikale batendelela bavua bikale bangate nsala ya nyunyi ya mukanku nansha kayiba nunku netuikale ntshia kupingana bualu ebu pashishe we mutangile bukalenge bua papa budi buikale muaba eu papa pius apa yeye udi mu tshikondo tshia bampakanu ne nsapi ibidi mifumine ku babulona Bintu bionso bidi nabi ku bianza bidi bikale mushinga wa bungi, bualu bua bionso mbifume ku ntendelelu wa diba. Ne nuenu bangate malu a kudi tshiko ku ba Hindu badi bikale benza malu mu mishindu mishilashilangane, ne bionso bidi bikale ne mumvuija mu malu a diba. Tudi ne tshifulu mpindieu tshia bitupa bisatu, tshiotshi tshiluila ku buena diabulu. Nunku papa udi muikalangane musombe muikale natshi mu buandi tshidi bikale bamutekele mu buandi bamuluatshishatshi ne bakulua natshi tshia bukalenge tshikale ne mikila ibidi kunyima ne ba ba cardinaux badi balale bimba misambu bidi bimpe bisheme nunku badi bikale bajidila bepiskopo ne ba cardinaux apa muvuabi mu tshikondo tshia kale kabi mushindu wa muomumue nudi bikale tshifulu tshia bitupa bisatu nzambi wa bampakano mu bidimu kama isambombo kunyima kua yezu tshinunu kama isambombo nudi bikala nabi kunoko kabidi nudi bikala ne tshifulu tshia nsengu tshikale ne mapuapua tshia mu ditunga dia ashu ebi bidi bikala ne tshiena hindu. Pa bidi pa tshifulu bidi ntendelelu wa kale wa bena Babulona, ne nudi bikale ne mulume wa ngombe muikale kabidi ne tshifulu tshia bitupa bisatu mu tshikondo tshia bena Ashu ne mu tshikondo tshia bena Babulona kabidi. Udi muikale ne tshifulu etshi muluate bitupa bisatu udi muikale ne muakuidi munene. Nutangile tshifulu etshi nansha tshia papa eu muisambombo tshitshikala ntshia nyoka ne pilamide ne tutale mpindieu ntendelelu wa disambila dia tatu mamu ne muana Malia ne muana Yesu. Ebi bikala mundidimbi udi muikale mushindu wa muomumue ne muena unuvua nawu ku tshimpakano. Ne bidi ne mushinga bua tuetu kumanya bua ne wewe mutangile Madonna wa mutoke ne wa mufike, nudi bikala ne Yesu wa mutoke ne Yesu wa mufike. Mu bumpakano bivua anu mushindu wa muomumue. Bobu bakadi bikale batendelela Ozilisa bu mufike, nansha bikale bamutendelela kabidi bu mudi mutoke. Nunku mu mishindu ya Nzambi ivua bikale batendelela. Tangilayi mpindieu. Nuenu batangile mpindieu numona tshinganyi? Nudi numona tshia matumba anayi, tshia tshitoke ne tshia tshifike. Nudi bikale ne, ne manaya a kale akadi benza mu majimbu, bikale bileja malu adi banaya bu mudi mu tshisolo bua kukulusha mukalenge ne adi mua kukulusha mukalenge ne mukupatula pambelu. Nudi mua kupingaja bualu ebu ne kupingaja bukuabu. Nunku nudi mua kupingaja mukaji wa Nzambi ne yeye ulua mukalenge mukaji binuikala nudi basue. Bufike ebu anyi tshitoke ne tshitoke biakadi ntendelelu wa Osiris ne Isis, ne apa mu ntendelelu wa bena Kabeya Ngonga nudi nabi. Tudi mbika ne Madonna mutoke ne Madonna mufike. Nudi bikalangane ne malu mafuanangane, malu a muomumue kudi diba dipatuka Isis ne Swara, ne kudi diba difumina Embiluila, Isis ne Osiris mu Ejipitu, nansha kuledibua kua Horus Nudi bikalangane ne ntendelelu wa Tatu, Muana, ne bionso ebi bidi ne mushinga wa bungi mu ntendelelu wa bena Lomo. Kadi binuasua bua ne bantu bitabuje, mbimpe bua ne nuenu badi baleja ne nuenu nuakushintulula mena a Nzambi. Bualu kabuenaku nansha. Bobu bakushintulula malu a mu muyuki wabu, bakadi ne mena mashilashilangane, ne mena a bena Medayi ne bena Pelese. ne bakadi ne mena mashilangane a bena Ejipitu nansha a bena Babulona, kadi Nzambi umue ne mena mashilangane. Bualu bua bilejilu bia bungi biakadi anu mushindu wa muomumue. Nzambi eyi yonso yakadi mikale ileja ntendelelu wa bantu ba kale. Nutangile tatu eu ne muana bakadi nabi mu mushindu wa bulume ne bukaji, mutoke ne mufike, ne bimfuanyiki bia bungi biakadi bua kuleja ne Nzambi neikale mulume nansha mulume nansha mukaji. Kuakadi Madonna wa mufike nansha Masha mufike bidi bifuanangana ne Madonna mutoke nansha muana nansha mu hinduisme nansha mu tshilaminu tshia bintu mu ditunga dikuabu apa nubikale muana munsantu wa tshijila nyeye walua musungidi. Ebu mbumpakanu kabuyi buleja buena Kilisto nansha, bualu bua Yezu Kilisto yani kudi muakuidi umue pankatshi pa Nzambi ne bantu, Yezu Kilisto muntu. Katuena ne muakuidi mukuabu. Malia kena mua kuangata muaba wende nansha, anyi munsantu mukuabu, anyi muntu kana yonso udi mua kulua bu muakuidi. Etshi ntshiena diabolo, bumpakanu kambuena Kilisto nansha. Tangila mpindieu mushindu wende wa nyuma mudi umueneka apa yeye udi umueneka mu tshikondo tshipiatshipia ne muenekelu wende netuakule bualu buende mu disha dikuabu nudi bikalangane ne bilejilu bikuabu bia mu tshimpakanu bia Hermes ne Isis muikale kabidi ne mutoto muikale ne bitupa bawele mu, mu bijengu bitupa bisambombo ne mitoto itanu minga miaba badi bikale benzela mindidimbi eyi Etshi mfuanyingu tshia ntshile Apa ndi mupingane mu ntendelelu yabu ya kale mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa ba-Jesuite ku Sud ku Elopa mu Allemagne wa ku Sud. Ebi bivua bikale bienza tshinganyi mu ntendelelu wa diba mu bukalenge anyi mu ditunga dia mu Tchèque, mu Pologne, nansha mu matunga makuabu. Tutale mu tshibungu tshipiatshipia tshia mamanya a bena Katolike badi bamba ne, Pius wa dikumi muibidi wakajadika ne makanda ende onso bua ne, bukalenge bua Malia, apa badi bikale babikila Bertice bua ne, mukalenge mukaji wa pa mutu. Meme badi bamba ne, nembueje mu kabala matuku matuku. Bukalenge bukaji, mukalenge mukaji mupiamupia, bakubueja Malia mu ntendelelu yabu ya kale, bakumuteka kumpala bu muakuidi. Ebi bidi bikale bituala dikema, bidi bikemesha mbajule Yezu. Pius wa dikumi ne muibidi wakufila muoyo mupeluke kudi Malia. Nunku meme ntshiena njiwula Malia to. Malia uvua baba muimpe, uvua mukaji muimpe, kadi tshidi bikale benzela kunoku bua dina diende ke tshidi tshikemesha. Nunku bobo bakamutendela bu mukalenge mukaji Malia mu matuku 31 tshia tshinunkama tshitema 40 ne tshibidi mu bukalenge buende. Nunku bobo mudi bikale bilejibua apa mu bukalenge buende, ntendelelu yakadi ya bena Babulona yakadi miule ne yakulua katataka. Bualu bua tshimue tshia ku bilejelu biende bidi ne bindi meme mutumibue katshia kumuka ku Yezu too ne ku Malia, apa meme ndi mubuele muaba eu, muaba eu nku Lomo, ne nakusangana Malia. Yesu umuluatshi tshifulu tshia meba ku mutu, Malia muikale ne mputa ya misonso mu bianza. Malia wakulua muakuidi, nyeye wakakenga kufua. Nunku badi bikale baleja bua ne anu mu Malia, pa mupitshile kudi Malia nkudi upetela lupandu, bualu bua yeye mu kutumikila kuende nyeye wakatupikula ku malu aa akadi Eva kayi mukumbane nansha. Elayi meji bimpe, meme mvua muena kabeya ngonga muena katolike mulelela ne mutshima wanyi wonso ne bidimu bia bungi. Meme ngakatatshishibua bia bungi anu bu munudi kabidi, nansha dilolo edi. Tangilayi Nzambi ya mukaji wa kale wakadi muikale wenza mafesto a diledibua diende ne biakadi bikale bamutendelela ne bua biakudia nansha bua kuledibua. Malia udi muikale anu wenza mudimu wa muomumue. Tutangile bimpe ku grotte wa mabele, nenusangane mu Beteleheme pabuipi ne nzubu wa Mvidi Mukulu wa diledibua. Luayi meme nenutuale mu grotte wa mabele mudi tshilejilu tshimue tshidi tshikalangane munda mua ekelezia tshimueneka bu katshiena ne mushinga ndi musue kunuleja. Tshiotshi tshidi tshimueneka bu mundidimbi, badi bamba ne, Malia mupatule mabele, baleja buledi. Bantu batu bafika kuntu eku bua kutendelela, bua kutendelela anu bua malu a diledibua. Nunku nuenu batangile mpindieu, nutangila ku tshimana kudi kuikalangane mu tshina etshi tshia mabue, numona bilejelu bintu binu numona bitoke ku ku tshimana mu grotte de lait bidi bikalangane mabele mu tshikondo tshiakadi Malia wamuisha muana Yesu. Nunku mabele aa akaya ku tshimana tshia mabue ne biakashala bilamate bu bilejelu ku tshimana, ne mbiobio bidibu bitabuje kudi Papa ne bujadiki ebu budi buikalane mu Vatican. Mbua kuamba ne etshi ntshishima tshilelela tshiakafika. Meme ngakebeja mulombodi wakadi uya utuleja miaba ne wakadi muimbi wa misambu mu nzubu wa Mvidi Mukulu eu wa diledibua. Nunku umue wa ekeleziya minene kudi kuikalangane malu amueneka kuaka ku Isalele. Meme ngakamuebeja ne ndi musue kumanya bualu bumue tshidi ku tshimana ntshinganyi, bidi ku bimana mbinganyi, bintu ebi ngakubimona ku tshina tshikuabu. Mbiobio bidi bikalangane mabele avua Malia wamuisha anyi? Yeye udi wamba ne, nansha. Ebi mbia, abi mbia tshianana. Ebi menemene mabele, diba diakadi Malia unuisha muanende dibele. Bushuwa, bio bikale bu dinaya, meme ndi muikale nuleja mushindu wa muomumue mu ntendelelu wa diledibua, bua ne bidi bikalangane mu ntendelelu ya kale, malu adi bikale bapeshe Malia. Nuenu balondakaje malu aa, nenusame. Eu Malia, mukale mukaji wa ku diulu, bidi bikale biamba ne Malia mukaji wa ku diulu. Apa nudi bikalangane ne mpingu ne banjelu aba bikale baluatshisha Malia tshifulu tshia butumbi mukalenge mukaji. Nunku kudi kuikala ne tshibuelelu tshia ku nzubu wa Mvidi Mukulu wa ku luseke lua Elopa. Bidi bikalangane bamuluatshisha kudi Tatu ne Muana bu mukalenge mukaji wa ku diulu. Ne apa bena kuitabuja bikale babakukuila, kabayi bakukuila Tatu ne Muana to, bikale bazangika Malia. Nuenu batangile tshikuabu kunoko, Yezu Kilisto nkayandi. udi muikale usua kulumbuluisha, ne banjelo badi bimane bangate tshifulu batshiluatshisha Malia tshifulu tshia bukalenge. Ne kunoko nudi bikale ne kuluatshishibua kukuabu kua tshifulu, Tatu ne Muana baluatshisha Malia tshifulu tshia bukalenge. Apa ki muanjelo to, apa Tatu ne Muana. Neku kudi kuikala ne papa ukukuila Malia anyi umutendelela, ne apa papa muangate tshifulu uluatshisha Malia tshifulu tshia butumbi. Nudi bikala ne bulondangane bua malu a malu a buena diabulu bua kumuvuija bukuvuija bu Malia mukalenge mukaji nyeyi ki tuateleja tshiji tshiandi mu buakuidi bulelela buandi. Nuenu bikalangane ne mpingu eyi, nudi bikalangane ne Malia munda. Nuenu bamone bimpe, bayidi apa mbatangile kudi nganyi? Badi bikale batangile kudi kunyi kulu anyi? Badi bikale batangile Malia. Nunku yeye wakula mutuakuidi. Tuyayi mpindieu mu bilejelu ebi. Ebi mbia kale bituakapeta. Bushuwa, tuetu basue kutangila bimpe, Nzambi mukaji wakatendelelabu bimpe bu mudi wakatendelelabu bu mudi nyunyi wa nkutshi anyi nkudimba. Nyunyi eu wa nkutshi udi muikale anu ne mitu ibidi, ne bidimu bia bungi bimane kupita biakamueneka bu mudi mukanku wa mitu ibidi kabidi. Nunku bidi bikale biumvuija tshilejilu tshinene tshia mu malu a bena bilumbu nansha majimbu, ne tudi bikalangane muaba eu ne tshilejilu tshikuabu tshia nyunyi wa nkutshi. Nyunyi wa nkutshi mbatshienzela mu Nations Unies bua ditalala mu matunga masanga ntete. Nunku nkutshi udi muikale uleja didipuekesha dia bungi ne bakuangata muaba wa nyuma muimpe. Nzambi eu mukaji yeye ngudi muikalangane upatuka ne muikale umueneka bu muena ditalala nyuma muimpe. Ne nuenu batangile bimpe nenumone bua ne kudi bayishi ba bungi kanuena mua kumvua kuitabuja nansha nenumanye ne etshi nyuma muimpe kabiena nanku nansha. Nuenu nenumone bionso ebi bidi bikale bia biena biamba buena Kilisto nansha malu a diba. Yepezekele muanda mukulu 13 kudi kakosa 14. Yeye wakangambila diyi dikuabu ne, Neumone malu makuabu a bundu adibo benza adi apita a bubi. Pashishe wakalua nanyi ku tshibi tshia ku tshibuelelu tshia ku nzubu wa Yehowa tshia ku luseke lua ku node. Nakamona bakaji bashikame badila Tamuza. Bantu aba bakadi bikale ba Isalele bashimibua, nansha Isalele wa mu nyuma udi muikale ushimibua mushinga wa muomumue. Bualu ebu bua mushinga bua Nzambi ya kale budi buikale bumueneka mu miaba ya midima. Badi bikale bela meji bafunda bintu ebi ku mitshi. Nzambi mukaji muikale wa aba bakadi balondakaja bilembi ne biobi ebi bamuteka popamue nandi. Bionso ebi biakadi mu ntendelelu yonso. Ne we mutangile bivua upatuka anu mupatuka mu bina bia mabue. Napa tudi bikale anu ne bilejelu ebi ne mpingu eyi mua munda mua bina bia mabue bidi bikale biumvuija tshinganyi. Ebi bidi mu nzubu wa Mvidi Mukulu. Mu Tchecoslovaquie wa mutangile mu nzubu wa Mvidi Mukulu, tudi bikale ne nzambi yabu eyi anyi mpingu eyi munkatshi mua mabue anyi bina. Tudi bikale ne maleta a IHS bikale biumvuija ne mu mudimu wandi badi bikale bena katolike bamba ne Yesus hominum salvator, Yesu musungidi wa bantu. Kabiena nanku nansha. Bikala udi mumanyi bikala Isis, Horus ne Set busatu bunsantu buabu bobo bua bena Ejipitu. Isis, Horus, Set a malu a midima Osiris luseke lumue ne Set bobo bakadi bikale eu upita eu wangata muaba mukuabu eu ulua munya eu ulua butuku eu ulua muimpe eu ulua mubi bantu badi mua kubenzela mishindu mishilashilangane bena malu a midima batu bikale babenza mushindu eu bikale mudi lushifele satana mutuadi wa butoke maisha a lushifele biobi bidi maisha amu bena lushifele ne bena malu a Satana bonso mbana ba muntu badi bapetangana ne badi bikale batendela midima, banga benzela midima, banga benza mu butoke, banga badi benza malu a midima, badi benza malu mimpe a bungi bua kupuekesha tshinshi tshia Nzambi wabu, badi bafila milambu ne bobo. Kabena mua kukokangana nansha kakese. Kabena mua kusomba mu nkuasa ibidi, bualu bua kayadiakuikala ne mushinga to. Mbimpe bua wewe wikale ku luseke lumue, ku dia balume nansha ku dia bakaji. Kuena mua kuenza bubidi buabi musangu umue to, ku butoke nansha ku bufike. Bua tshinganyi wewe mubuele mu nzubu ya Mvidi Mukulu ya kale emu Kolonyi, newikale mumone Apollo, nzambi diba, ne nansha udi muikalangane ne ngondo kuaka, mitoto, ne bitupa bisatu bia nzambi munya. Udi muikale kuaka ne Brahmanya, ne udi muikale ne Shiva, ne udi muikale ne munya, ne aba bonso, eu munya udi ubuela mu mayi butuku, ne nzambi mushipa anyi tshikele ne nyoka anyi mishindu mikuabo busatu buabu. Nuenu batangile busatu bunsantu buabo mu nzubu wa Mvidi Mukulu wabo, nudi bikale ne bilejelu bia bungi. Nenusangane ntambu muikale ne mapuapua a mukanku, ne diba didi dikale anu kunyima. Mundidimbi munene wa bena Babulona ne ekeleziya wa bena Kabeya-Ngonga badi bikale bamba ne, etshi ntshileji tshia munsantu Mako. Nenupete bua ne nenutate bikole bua kupeta ntambu muikale ne mapuapua bikalangane bu mudi munsantu Mako to. Kabiena mushindu wa nansha. Tshijengu tshinunu numona etshi tshikale ne nkuluse bidi bikalangane bimue bia bilejelu bia nzambi ya diba. Biakadi tshilejelu tshia nzambi Lushifele. Tshilejelu etshi tshiakadi mu tshijengu muikale nkuluse munda. Nunku bidi bikalale mu ekeleziya ya bungi lelu eu. Nuenu batangile lelu, tshikuabu tshilejelu ntshia ne, numona mulume a ngombe bikale biumvuija mu maleta bu bantu badi bikale batuala ditalala, Lushifele muikale ne muntu kunyima, bamubikile ne munsantu Luka. Nunku yeye Luka udi babikile eu kayi badi muikale bamubikila nansha ne Demakos. Nudi anu tshilejelu tshiotshimue ne kuakanubikala ne tshibeyibeyi. Nunku tshibeyibeyi tshidi tshijuka ku tshilongo tshiya ku tshinga, tshijuka ku tshilongo tshiya ku tshikuabu. Bidi bileja mushindu wa muomumue ne nsongakaji wewe muikale ne tshibeyibeyi pa diapa diebe, bidi bisua kumvuija tshinganyi? Malu a bungi, malu a bungi kutamba anu tubamanye. Tutangilayi bualu bua ngombe eu. Mu tshibungu tshinene tshia malu abu Isis mu bukalenge buisatu mu ntempelo wabu mu tshibungu tshinene tshia majimbu, Isis badi bikale bamulamika kudi ngombe mulume ne kudi mukanku. Tuetu bapingane mpindieu, tupingana mu mayisha a bena Kabeya wa Ngonga mpindieu. Tuetu bayi mu lupangu lua bena Katolike, wewe neupete Mali tshikondo tshionso bikale bamuleja muikalangane mu tshina tshia mabu nzambi mukaji wa mitshi. Nutunka bualu bua mushindu eu mu mukanda wa Nzambi anyi? Malia Padiye muikalangane mu buloba anyi muinshi muamua, udi muikale mu mabue emu, mu bina, ne nuenu bikale bamutangile kudi malu a midima mushindu udi bafunda Malia me wa munene wa tshiamua ne kuikalangane ku luseke eku mundidimbi udi bikale benzela pa buloba mu malu a buloba pa buloba apa mu majimbu. Nunku mu malu a bilumbu batu bikale benzela dilete dia me. Nunku mudi bikale babileja kudi bakalenge babu. Kunyima wewe neutange neusangane a muikale bu tshia matumba asatu mu tshitupa tshia 30, tshia matumba asatu 30 ne tshisambombo ne disu ne mundidimbi eu udi muikale uleja diba bidi bikalangane diumvuija dikuabu dituikala ne tshia kumvuija pashishe. Nudi bikalangane ne etshi tshia Riya. Eu udi muikale nzambi wa kale kuvua diba difumina, nubikalangane nende mu bukalenge buende, mu bukalenge buende, mu butumbi buende, ufuma mu bukalenge buende mu tshina tshia mabue. Nenusangane ntendelelu eyi isatu munudi mua kubimona mu mushindu utudi bikalangane tuleja. Ndi musue kunuleja mishindu mikuabu isatu ya Petelo wa kale. Nudi bikale bamanye, tuakabuela mu ntempelo mukuabo, ngakanuleja mishindu eyi isatu, ebi bikalangane bu mpakano. Mu ekeleziya wa Katolika kudi mishindu isatu idi mikale ileja bunzambi, Nzambi mukaji, Nansha balume mbafuma anu mu diba mu bina bia mabue. Ke bua tshinganyi mu Lourdes papa wa bakamuleja baleja anu ufumina mu mabue. Kabiena mu katolike to. Bidi kabi mu bampakanu bonso. Wa mutangile Diana. Diana uvua nzambi wa muitu ne uvua wa babilembi. Nunku ke kayi nunusangana mpindieu mu ditunga dia Japon udi muikalangane ne difesto dikuabu. Eu tangilayi, eu nzambi mukuabu. Mushindu kayi udi bienu muikale upatukila mu mabue? Nunku bantu aba mu mvula batu bikale bapatuka batendela nzambi ya mukaji. Nubatangile bimpe, badi bikale bamulabe ku tshimfuanyi mukubu mutoke, nansha bianza biandi balaba mukubu mutoke. Nunku panu bikale nutangila, nunusangana bua ne kudi kuikala ne bantu badi bikale balabi bu bianza bitoke ne bimfuanyi bikale bitoke momumue. Aa malu a kale avua mikale avuluija ntendelelu wa diba. Bobo bakula nabi kabidi mu ntendelelu ya matuku aa bu bualu bua pa buabu. Kadi meji a pa buawu audi amba bua ne ntendelelu eu uvua wa munya. Nuenu bamone mu ditunga dia mufike anyi dia muena Afrika batu bikale babueja muntu bua aledibue. Bushuwa batu bikale baleja mu malu a kuledibua, bobo batu bikale bamulaba mikubu ku biantu bia bitoke ku nsengu, bikale baleja buloba ku bianza biabo. Ebi bidi bikale nzambi mikaji ivua mikale mifume mu bina bia mabue. Ki yeye udi muikale udiata mutu wa nyoka mamu eu ka Yezu Kilisto udi udiata nansha, kadi Yezu Kilisto ke udi ne tshia kudiata mutu wa nyoka, kadi ka yeye udi muikale udiata muaba eu nansha. Nunku muyuki eu udi muikale wakula bualu bua dibika ne udi muikale wakula bualu bua lufu ne bua kuluisha muoyo mupiamupia kudi diumvuija dinene mu kusomba kua muaba umue kua mulume ne mukaji. Kudi bualu bukuabu budi buikala mu ekeleziya wa bena Katolike. Edi ndikasa dibi dinene bua ne ekeleziya wa bena Katolike wakula mushindu wa muomumue ne ntendelelu wa kale wa bena Babulona ne lutatu lua bungi ne papa udi muikalangane muakuidi munene mu ntendelelu eu wa kale wa bampakano. Malia apa udi muikalangane muluate bilamba bia lubule ne bitoke ne tudi bikalangane ne mutshi kumpala kua nyoka. Bu muvua Nzambi mukaji wa kale muimane mu tshipese tshia ngondo mubale bibikalangane mundidimbi wa mukaji ne Nzambi muntu mukaji mene. Mu bulelela, bushuwa, ebi bidi mua kuikala lubule luikale bu kutumikila. Kadi nuenu bayi mu malu a midima, mu luseke lukuabu nenusangane bua ne bidi bikala lubule ludi luikalangane butumikidi ne buakane. Kadi tuetu bayi lunga luseke, nenusangane bua ne bia bifike, Madonna wa mufike ne yeye udi muikala ne lubule ne bikalangane dikala dia dipetangana dia buenzefi mu dipetangana dia muntu mulume ne muntu mukaji. Nseke yonso ibidi idi mikale bayitendelela kabayi ne lutatu nansha. Kudi Malia pamutu pa nyoka, tuetu netutangile mayisha makuabu a bena Katolike, mayisha adi mikale maluile mu Cape Town mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa Malia Munsantu. Muenji wa bubi kampanda muena mpekatu udi wamba ne, muntu wanyi muakane, ngakulekela bubi ne ngakujadika kumpala kua bantu bonso, ngakukusungula bu mundudiki, ngakudilekela kudi bu mupika ne mubidi wanyi, malu anyi, biantu bianyi bionso bia munda ne pambelu, meme mujima, nansha majitu anyi onso, matuku anyi onso a muoyo wanyi, ndi ndifila mu bujima buanyi kuudi, ku ndi nkuenzela mudimu, kunjudi tshintu pambidi panyi, ku bionso bia kunsankisha mubidi wanyi. Amene. Nganyi wakulua Nzambi webe mu muoyo webe, Malia anyi Yesu? Nuenu batangile Yesu, nuenu bamujule, Malia unudi bangate, ne panudi bikale bajule bapingaje nzambi mukuabo, meme tshidi tshitambe kunkoka ntema bikole pamafika mu Sulia, ngakusomba bikole ne ngakuenda miaba ya kale. Nunku meme ngakuya bua kumanya malu mu musoko kampanda eu, mu musoko wa bena muzulumani. Kudi kuikala ne tshidimbi tshinene tshia Mali ne etshi tshia kabuluku tshia tshinene kabidi. Muyuki udi muikale utuleja tshinganyi? Udi wamba ne, Mukalenge wakenza luendu lule ne wakamona kabuluku pakadi wikale ukeba nyama. Wakashiya biluilu biende kunyima ne yeye kukupa difuma diende. Wakukuma kabuluku, kabuluku kukudimuka kulua ku Mali. Maliya wakamuambila mushindu kayi? Wakamuambila ne, Ungashile nzubu wa nzubu udi ungashila nzubu wa badiambike anyi ba mumpere. Kadi nzubu eu kena anu bua bena Katolike nkayabu, udi bua bena Musulmani kabidi. Eku kudi kuikalangane nsangilu miaba idi ekeleziya ipetangana. Mu muaba eu wa nzubu wa Mvidi Mukulu kudi tshididimbi etshi. Badi bikale batshibikila ne tshididimbi etshi akangatshibua kankudimunga muntu to, bakatshikuata anu kudi mu mukanda eu bakaleja Malia ne muana bika bipetangana mene nansha ne Luka to, bualu bua Luka kakamanya Yezu pakadiye muana nansha. Mu mushindu mukuabo, lupingu ludi luikale ludila lupatula binsonji ne mafuta ku mesu bua kuamba ne bu tshintu tshikuabu tshiudi mua kuangata bua kudivuija muntu wa tshijila. Nunku muakapatuka muntu mukuabo yeye wakamatshisha mafuta. Nunku biakalua mundidimbi wa Malia, badi bibake nzubu wa Malia pa mukuna wa kale. Meme ngakamba ne, bikala nzubu wa Mvidi Mukulu pa mutu pa nzubu wa Mvidi Mukulu, mbokuamba ne muaba eu muaba wa kale ngakasua kumanya bua bualu bua ntendelelu ya kale ya bampakano mu mishindu ya kale. Meme ngakaya kuenda ku muelelu wa nzubu wa Mvidi Mukulu ne meme kutangila kumona biobio ebi. Nzubu eu wakadi muimane ku mukuna ne wakadi muaba wa ntendelelu wa mu mabue ne wakadi bilejelu bia nkuluse, muaba wakadi bikale batendelela pa kale mishindu isatu idi mikale milejibue mu mfundilu wa bena Ngeleka mu ntendelelu wa bampakano wa kale. Ekeleziya wa bena Katolike wa kale udi muikale ntendelelu wa nsangilu wa bantu ba kale ba bena Babulona. Nutangile muaba kayi udi dimata kayi edi dimate, bidi bikala ne muaba milonda mikanga ne bikuvu ebi bidi bikale bikanga tshinganyi bidi bia bungi. Muaba eu ke muaba wakamata dimata Nunku biobi kuenza mundidimbi wa Mali. Ebi bidi bikalangane biakafunda Luka. Ne nudi bikalangane ne miaba ya kale mu ntendelelu wa bampakano, muana eu mukese udi mua kuikala Yezu anyi? Apa badi bikale bamutendelela mu nzubu eu wa Mvidi Mukulu wa ku Lomo bu Tamuza. Nunku bikale bamubikila ne bambino Yezu muana mutekete, muana mukese. Bobo bakumuluatshisha tshifulu tshia ngolo, bidi bikala anu mundidimbi muimpe wa mushinga mukole. Tutangile maleta onso adi bafunde ku bambino eku. Tamuze, Yezu katu muanji kumueneka na, nunku nansha. Yesu katu muledibue mu muaba wa nunku nansha. Utu muledibue mu tshidilu tshia nyama. Katu muanji kuluata bilamba bia ngolo pakaledibuaye nansha. Ne bintu ebi bionso bamutendela muana mutekete nunku nansha. Eu muaba wa kale mudi mifundu ileja mayisha a kabeya wa ngonga adi amba ne udi mua kufundibua luse matuku makumi tshitema nku bidi muaba etu bikale ne Santa Scala apa muaba wa tshilelelu bena kabeya wa ngonga badi bela miyuki idi bikale bamba ne bidi bikale bikemesha bua kuamba ne eu muaba wa tshilelelu muaba wakimana Yezu tshikondo tshiakamupesha Pilato anyi diba diakamukoselaye tshibawu tshiandi mu tshilumbuluidi, kuakadi mashi akamata adi bamba ne mashi au atu anu muaba eu, ne badi bamba ne kudi tuntu tukese tukese tunyunguluka, wewe udi mua kutua binu tii ne kuntu aku, wewe udi ufika muaba au umona mashi muaba akashalawu, mashi akamata mashi, wewe udi muikalangane ne matuku makumi tshitema anyi ngondo isatu ya dikasa dimpe diese bua wewe kufuidibua luse. Ebi mbifume kudi kunyi? Ebi mbifume ku Yelushalema. Kadi biakadi ku Yelushalema biakufika kunoko munyi? Biakufika apa munyi? Lomo utu muikale wamba nuenu babale nuenu muone bualu muaba eu butuku mbuakaluabi bufuku biakafuma ku Yelushalema bilua nabi kudi banjelu ku Yelushalema too ne ku Lomo ne muaba eu bakapasa nzubu wa Mvidi Mukulu anu nuenu binuikala basue bua kuitaba bualu bua nunku nutangile bimpe mu mushindu udi bikale bumvuija mu nzubu wa Mvidi Mukulu badi bikale baleja tshioshelu. Kumpala kua dibue. Nuikale bikala anu mu ntendelelu yonso ya bampakano kudi dibue dia tshijila. Nunku dibue edi didi dikala ne mu dipuila dipiadipia badi bikale bamba munyi kudi Yesu? Diamba ne, nudimuke, nudimuke bualu bua mabue aa adi bikale bateka bamba ne a tshijila, aa adi mikale anu mayisha a bena Katolike adi bikale bayisha bamba ne mbimpe bua ne malu aa amueneke bu mafuanangane a ku mutshi mutshiamakane, bua ne malu onso afilabo adi mushindu wa muomumue bipite bu mu dina dia Kilisto Musungidi Mukalenge wetu, mudi bambe mu kateshisme mu konsili wa 30. Pa nunku mu mushindu eu badi bikale batungunuka bapesha bu milambu bamba mushindu eu, badi bikale bamba nunku bobo mbafila Muana wa Nzambi ku mutshi mutshiamakane mu Ebelu isambombo kudi isambombo, bua kuamba ne, wakuenza misangu munyi bua kufila milambu eyi, yeye wakufila milambu eyi musangu umue mu ntendelelu wabo mu Katolike, bidi bikala anu bu tshimunyi bua Lushifele mutambe Kilisto. Nunku bakuata mulambu umue ne mutshi mutshiamakane eku kakafuila Yesu Kilisto. Mutshi eu udi muikale anu bu tshimunyi bua Lushifele pa Yesu Kilisto. Mutshi mutshiamakane bakaukukuila bu mudibu bakukuila diba. Nunku Lushifele wakaluisha tshiotshi etshi bu tshimue tshia ku bilejelu biende mu Ebelu kudi chapitre wa 14 patubika tubala Nku bualu bua ku mulambu umue yeye wakuvuija bantu badi bajidibua bakane tshishiki tshiendelele. Mu Vatican kuikala anu muanjelo udi muikale ne bintu ebi bisatu bidi bikale bimuimanyika ku mutshi mutshiamakane. Mutshi mutshiamakane wa mushindu munga udi muikalangane tshintu tshidi tshikala tshibandile ku Yezu Kilisto pa mutu pende ne aa malu a kale mushindu wakadi bikale bafila masambila abu kuikale maleta I, H, S, Isis, Horus ne Set. Ne bionso ebi bikale biumvuija mundidimbi wa tshishengu ne bikale ne diumvuija dia bungi mu mfundilu wa malu masokome a kale, mu malu a Bala ne mfundilu wa Babulona mu malu a kansokomasokoma a Babulona. Tshijengu etshi tshikala ne munya anyi diba, nunku bidi bikala ne ntendelelu wa diba ne bidi bikalangane kudi bena Ashu ne bivua bikala ne mundidimbi eu wa tshijengu ne biakamueneka tshitupa etshi tshia ngondo bakamubikila ne Bala Adad. Ebi biakadi bikalangane mutoto munda mua ngondo, ne mutoto udi muikalangane umvuija mutoto wa nkeshi anyi mutoto wa mbua. Nunku bidi bikalangane biumvuija Sulus. Tangilayi mpindieu bimpe nuele meji. Bena meji ba kale bakalua kutangila Yesu. Bantu aba mu malu a midima, mu malu a majimbu badi bikalangane baleja bua ne bena meji aba bakaya balonde mutoto bavua bafuma kudi diba diluila bakalonda tine ku Beteleheme mudi bamba mutu bayisha. Kadi bikala bena meji bakajukila katshia kuakadi kupatukila diba ku esete, mutoto uvua penyi? Wakadi ku wesete kuakadi diba dibuelela. Bushuwa, tshitubu bobu bikale benzela bobu mutoto ki mutoto wa Kilisto, batu bikalangane ne mutoto wa bubobu wa kudi diba dipatukila uleja Silusa, nunku mutoto wa mbua bikalangane mundidimbi wa Lushifele kauyi mundidimbi wa Yezu Kilisto nansha. Bionso ebi biakadi mu Mesopotamie mu bilele bia bia Bal Abdado bikale tshijengu anyi bikale udi mua kuikala wenzela tshimue anyi tshikuabu anyi Horus muikale dibue dipiadipia mukuabu muikale Osiris mu kuikalangana kuabu kua mu buntu bukole kakuena bualu bualu bua nuenu nudi bikale ne tshijengu etshi munkatshi mua ngondo nansha Horus nansha Isis kupatuka kuledibua kua diba ne tshitupa tshia ngondo mubale mbanga ne batu benza bualu ebu kutu ntendelelu utu ne malu aa badi bikala ne bena musulmani bena musulmani badi bikala ne natshi bu tshilele tshiabu islamu mbana ba muntu ne katolike tuyayi kudi diba difuma wewe muyi matunga a kudi diba dipatukila miaba butangalaki bua lumu luimpe lua Yezu Kilisto bakandika. Kadi miaba idi bikale bamba ne, wewe muenze bubi, wewe mutele Yezu Kilisto wakuenza bubi. Kadi nusangane miaba ayi kuikale nzubu wa Mvidi Mukulu ne ku luseke kuikalangane moske anyi nzubu wa bena musulmani mu Sulia, mu Allemagne, mu matunga makuabu neusangane moske ne nzubu wa Mvidi Mukulu muaba umue bualu bua ntendelelu umue. Baladad netutangile bualu ebu kakese. Monayi tshindidimbi etshi, Papa udi muikalangane ne nkomuenyi wa tshijengu ne dikopo. Nunku Bacchus uvua muikalangane nzambi wa maluvu nansha mvinyo. Yeye uvua nzambi wa bukuatshiki bua maluvu, ne bobo bavua bikale bamupesha mvinyo ukadi munyanguke. Nunku badi baleja bua ne, mvinyo eu kavua muikalangane wa ntutu to. Bivua bikala bikengela mvinyo kikadi munyanguke nansha. Bavua bikala benza bamupesha mvinyo muikale mumane kunyanguka, muikale mubi, bela mu luesu elu nunku muikale ngondo ubala munda amu, ngondo wa bena kabeya ngonga ne tudi bikalangane ne ebi bidi bikale bileja bua ne nsese ya diba bileja Nzambi mukaji apa eku kuikala ne Nzambi mulume. Maleta aa onso adi pa mutu Ebi bidi bikale ne biumvuija tshinganyi? S udi wikala dilete disambombo mu bena Gelika, ne mu mfundilu wetu ebu udi muikale dilete dia F, nunku dikale disambombo S mukuabu ku ndekelu, biumvuija nkama isambombo 36. Nudi bamanye malu aa. Monayi ostentatoire mukuabu apa, nenutangile bua ne mu ngondo mudi muikalangane ne padi bikale benza masambila abu misa kudi tshilejilu tshia tshiamua tshidi bikale baleja ntshiotshi tshimue tshidi bikale benzela kabidi mu bena musulmani apa tudi bikale ne osantoire mukuabo bua tshitupa tshia ngondo mukuabu mubale ne tudi bikale ne bal adad nuenu babitangile nudi nabi nana bantu ba Hittite ba tshikondo tshia kale ne nudi bikala ne nyunyi wa kayiba kunoko ne nudi bikala ne kabidi ne mundidimbi wa Apollo ne mu tshijengu etshi nudi bikala ne kabidi ne tshifulu ne nudi bikala ne mabeji aa nudi mua kutangila muaba kayi utu bikale benzela e, a malu batu benzela bualu ebu mu matunga masanga ke mutu benzela malu aa anyi mu matunga masanga ntete a buloba bujima etshi nzambi mukuabu netuakule bualu buende tuetu batangile bimpe kunoko tudi bikale ne mitala mitraisme udi muikalangane muikale ushipa mulume wa ngombe ne apa udi muikale umukuatshisha ne nuenu balonde bimpe numona mbua nansha nyoka udiku nunku biambuluisha mukuetu eu ne bikale mumusume muaba mushinga tala tshifulu bimpe tshifulu etshi ntshia bena mitala tshifulu etshi mbena malu a mi, mitala nutshitangile bimpe bualu bua tshifulu etshi netuakule bualu buatshi mu mayisha adi kumpala nuenu nenukeme bikole patuaya kumpala patuafika ku dilesona edi mu mushindu eu wa ntendelelu uvua muikale ulonda tshitupa tshia muanda mutekete tshimue tshivua ne bualu bushilane ne Corax uvua muikale munshi e, mua etshi tshitubikila ne Mercure ne tshitema tshivua tshikale tshipetangana ne mulume wa dibaka. Nunku bionso ebi biakadi bidia bia nzambi ya tshikondo atshi. Nunku bakuidi ba mitala bivua bikengela bikale bajika nansha ba Venus. Nunku katataka matuku atudi bikalangane ne badiambike bantu badiambe ne kabena basela to bajika bushuwa badiku tudi nabu matuku aa ne ntambu mu tshikondo tshia Yupitele ne tudi bikalangane ne nyama mikuabu idi milonde nunku kunyima kua diba tudi bikala ne Saturne. Saturne udi muikala ne nzambi wa lufu wa pa buloba apa ne yeye udi upetangana ne Set mu bunsantu buabo buabu bua bena Ejipitu tatu pater. Nunku tatu eu bidi bisua kumvuija tshinganyi? Yeye udi muikalangane ne muaba udi bantu bajika. Wewe mone bimpe, bantu bajika aba ba mu bakuidi muntu mukaji ba bobu bababikile ne ba tatu ba mumpere ba mumpere batuku anyi matuku ayo ba mumpere batuku nudi bamanye lelu batu bamba ne bamba ne ndi nusanga kanu kanujuki kundi nansha telejayi bikala bidi bipetangana ne ntendelelu ya kale malu aa tu mua kuamba munyi? Bidi bikalangane lukama pa lukama bifuanangane ne ntendelelu ya kale. Nzambi diba wa bena Ejipitu Osiris bakadi bikale bamupesha diampa, bamupesha gato anu mushindu wa tshijengu etshi, ne bangata luesu mu masangisha abo baya mu njila bu muvua benza mu tshikondo atshi tshia bapakanu Baal Hadad. Ntendelelu eu wakadi wa bena Lomo. Nunuela meji mushindu kayi? Bua ne ku ndekelu ntendelelu eyi minene neyangate mialu manene nibapeshe muepiskopo wa ku Lomo. Mbushuwa To, bobo kabadiakupeta lutatu nansha, bualu bua bobo badi bikala ne bitupa bidi bipetangana mu mayisha abo. Ne nuenu basue kutangila malu a bungi adi bantu ba bungi bamanye, adi bantu badi kababayishibue bamanye, adi ntendelelu. Kadi bua mpindieu, meme ndi nuambila bua nenku. Mbanganyi matuku aa badi bikale benza? Tshiena mua kunuambila to. Bobu badi mua kuya kumfunda. Tuebeje mukanda wa Nzambi. Nganyi wakamupesha nkuasa wende wa bukalenge bilondeshile Buakabuluibua 13? Yeye udi nganyi mu mukanda wa Nzambi? Tuetu netubale. Yeye ke Satana Lushifele. Apa tudi bikalangane ne diba, tudi bikalangane tangila ku nzubu ya Mvidi Mukulu yonso. Mu nzubu eyi ya Mvidi Mukulu, nansha ku Allemagne, ne bidi bikale binkoka ntema binkemesha ku diabu diba eku kudi kuikalangane badi bamanye bidibu malu adi bikale benza ki mbaenza mu mpukampuka to. Tangilayi ngondo, mutoto, diba bidi bikale bumvuija tshinganyi? Diba diya dikudimuka, badi bikale baleja bua ne badi mu Baal Hadad, diba dinyunguluka, baleja bua ne nganyi udi pa buloba muikalangane Nzambi. Ke kayi nudi bikale nende muaba eu bu Nzambi mu tshipese tshia ngondo etshi. Nunku mu koshibua kua diba ne mukokangana mu nsese eyi bidi bikale bikokibua munkatshi mua ngondo udi muikale ubala, badi bikale basompa mutu pa nyoka, badi bikale ne nzambi ya bampakano, badi bikale ne busatu bunsantu buabo ne tshipese tshia ngondo ne munda mudi muikalangane bileja bionso ebi. Eu udi muikale nyunyi udisha bana bende bu mudi mukanku ubadisha misunya yende, ufila muoyo wende bua kubadisha. Dituku dia mpatukilu wa lumingu anyi dimanche, dituku didi bampakano bakukuila buloba bujima. Bena Kristo kabidi bakitabuja bua kulamabu dituku dia muomumue ne dina dia mushindu wa muomumue bua ne biobio kabimueneke bu bubi bua ne bobo bakudimuishe mitshima ya bampakano. Eu ngelelu wa meji udi wa bena Katolike. Mukanda wa Nzambi udi muikale wamba nunku eu: bakuidi babo bakalekela mikenji yanyi, bakayivuija, bakavuija bintu bianyi bia patupu. Kakuena dishilangana nansha dikese. Bobo bakushipa mikenji yanyi, bakunyanga bintu bianyi bia tshijila, kabakusungula bintu bianyi bia tshijila ne bintu bia patupu. Kabakuyisha bantu bua kujingululabo ditapuluka didi pankatshi pa bintu bibipa ne bidi kabiyi bibipa. Bakusokoka mesu abo ku kunyanga kua matuku anyi a mbingu, ne meme ndi mupendibue munkatshi muabo. Bobo bakujola dituku dia Nsabatu, bakudibipisha, bakudinyanga. Dia mpatukilu wa lumingu anyi dimanshi diakadi dia, didi dia kumudilu dia ku lumingu kudi tshia mushinga. Bobo ki mbajinge nansha. Mu badi bamanye malu a badi bayishibue badi ku mutu mbamanye malu a bimpe. Monayi mundidimbi eu, tshidi mundidimbi wa muana mu tshioshelu tshia bena Katolike. Meme ntshiena ngakula bua tshidi kabaka nansha tshiotshio nkayatshi ne mundidimbi eu wa muntu mulume ne wa mukaji ne wa Apollo. Nunku mu buloba bujima mu bena Katolike badi bikale bamba ne munya wakadi pa mutu pa bionso ne badi bikale pa mutu pa bidimbi bionso ne ekeleziya wakumueneka wakuamba ne nukukuile dina dia kale dia bampakano dia diba. Nunku dimanche bakupeshibua dia kupeshibua bala bakudijula bakudipesha Yezu Kilisto diakula dia Yezu. Yesu eu mukuabu musungidi mukuabu Nzambi mukuabu ki Yesu Kilisto nansha. Eu muntu wa mushindu munga wa muikale mufuanangane biende nanku. Eu edi ndiba difuanangane kunoko kudididishi ne kudi kuikalangane mikenji mishintulula. Patudi bikale tutangila apa bivua tshiakala binayi kunoko bidi bisatu. Nubikale ne Apolo pamutu pa mujelika ne tuetu netu bimone bidi bikalangane ku chartar tshia bena Katolike. Nunku nyama eu udi ntambue wa mu Babulona ne mujelika tudi bikalangane ne tshitupa tshia ntambue apa kudi nkashama. ne tshifulu tshia papa, bionso ebi mbijuke katshia ku Medayi ne ku Pelese. Nudi bikala nabi mu Scandinavie ne binga bilejilu bikuabu bidi kuaka. Kudi kuikala ne bilejilu bia bungi biakadi bisanganyibua mu ntendelelu eu. Malu a onso akadi a butshimunyi bua Lushifele. Butshimunyi bua Lushifele buakadi pamutu pa wa tshiendelele. Tubuele mpindieu bua kuya kumona malu adi mu midima emu, malu adi atshinyisha anyi akuata buowa, ne pashishe netupingane. Monayi tshifulu tshia bitua bisatu bidi biumvuija bunzambi bua Tatu. Nubikale ne mutshi mutshiamakane, mutshi udi ku luseke. Mutshi eu wa mutshiamakane, kufua kua umue ne kubika kua mukuabu mudi biumvuija. Nunku tshifulu tshia butumbi tshibalakana tshidi tshikala ne tshinganyi? Tshidi tshibalakana tshidi tshikala ne bu nzambi wa ku bena ku Japon, nansha Krishna, ne bidi bikala ne tshifulu tshibalakana kudi nzambi wa ba Hindu. Ne apa tudi bikalangane ne tshia bena kabeyongonga ba ku Lomo bikale ku nzubu wa Mvidi Mukulu mupiamupia, ne mudi bikale base mu Londres mu Katolike ka bena ku Lomo. Kudi bilejilu bia bungi bidi mua kukoka ntema yenu mu bampakano emu. Nunku mutshi mutshiamakane eu udi muikale ne nyoka, nudi batangile bimpe anyi? Bushuwa, ebi bidi bifunde etshi nyoka nzambi mukuabu mutubalakana bidi bikala anu ku ditunga dia Japon. Nunku nansha mu ku ditunga dia Chine, bionso ebi ne bidi bibalakana ne mutshi mutshiamakane bidi bikale bisanganyibua ku Mesopotamia. Nunku etshi ntshitampi tshiabu. Ebi bidi bikala anu kumpala kua Kilisto. Apa nudi bikalangane nabi bu bilejelu bia bena ku Mesopotamia. Nunku mutshi wa mutshiamakane eu udi muikale anu uleja Nzambi wabu udi muikale ufila muoyo. Bantu ba bungi bakabiluata mu nshingu ne kudi kuikala ne bantu aba badi bikale bakokangana. Banganyi batu baluata bintu bia mushindu eu? Ba mumpere anyi badiambike batu babiluata. Nudi mua kumona mushindu kayi udi nshingu nshinga munyunguluka. Ke mushindu udi bikale bibuela mu nshingu ne nuenu batangile nenumone mushindu udi bikale balondangana too ne ku luseke mbiombio mbileja bualu kampanda. Lupingu lua Malia mukuate nkuba. Bua tshinganyi mukuate nkuba? Bualu bua ntshilejilu tshinene tshia Zeus. Tshilejilu etshi mukuate nkuba biobio kabiena ne mushinga bikala kuena mulonde malu a mulume nansha mukaji. Nzambi udi tshilume tshikaji anu yeye umue eu. Ebi mbilejilu bia bampakano. Nansha nuenu basukutale bimpe mu busatu bunsantu buabu bidi bikalangane bikale bileja Katolike anyi kabeya ngonga ka bena ku Lomo bidi bikalangane bilejelu bia kale bia Jupiter anyi Jupiter udi bakukuila lelu mu bu Petelo. Bionso ebi mbijukile ku ntendelelu ya bampakano bidi ku Vatican ne nudi bikalangane ne bilejelu ebi bia bena diabolo anyi bampakano muntu muikalangane utua mishiku ku makasa ne mukuabo udi muikale monayi nuenu batangile bimpe mu matunga a ku node. Etshi ntshianza tshia Buddha. Nuenu batangile bimpe minu eyi nuikale numona bidi kabidi mu bukalenge bua papa ne tshiotshi tshilejilu tshiotshimue etshi tshidi kabidi mu malu a Buddha. Bikale bonso badi benzela malu aa mu bantu bamue ki mbashilangane nansha. Tuetu tuyayi mpindieu mu nzubu wa Mvidi Mukulu matuku aa. Etshi tshia diba bidi bikalangane tshia bitupa bisatu bidi bikale biumvuija tshinganyi? Ntendelelu wa kale wa diba. Nenusangane mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa ku Lomo bintu bidi bikale bikemesha. Etshi tshinunu mona bibikalangane mu ditunga dia Londres. Mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa munenanenayi mu Ying-Yang. Nunku nenusangane bitupa ebi bisatu bidi baluishi bua kuleja bibi ne bimpe ne munda badi bikale baleja bintu bikuabu munda emu. Nuenu bamone mu mbididimbi mu mikaba idi bikale baleja, nenumone bantu ba makanda ba bungi wa muntu mukaji ne tshilobo kampanda kansanga baluate bintu ebi. Ebi bidi bikale anu bileja mundidimbi wa Lushifele, Nzambi munya. Nansha balwanyi ba mvita batu tubikila ne baninja batu bikale benzela kabidi malu a mushindu wa muomumue a Lushifele. Malu aa adi mu nzubu wa Mvidi Mukulu wa ku Lomo. Bikala kanuena banji kukumbana to, lekelayi meme nuambile malu aa. Bantu bonso ba pa buloba batu basangila kuntu eku. Ntshinganyi tshitu tshikale ku tshiibi etshi? Nudi bamone tshintu etshi, nudi batshimanye anyi? Bidi bikalangane tshintu tshiabu tshidi tshikale anu ku tshiibi tshia ku Lomo. Munda mudi muikalangana tshinganyi? Kudi tshia matumba anayi, tshia tshifike ne tshia tshitoke, bikale bileja buimpe ne bubi. Binunusana malu a mu franc-maçon eu mmukanku, mukanku muledibue kabidi, nenku mujukile mu butu muakadi usanganyibua, bileja dibika ne kunengakana, bikale bifila butoke kudi Lushifele. Ne nuenu batangile kunoko, nudi bikalangane ne nsomo. Nsomo udi muikale ne mikuabo idi kunoko idi mikale ikokangana. Bikalangane dipetangana dia mulume ne mukaji ne bamue ne banga, ne nenusangane dipetangana edi. Nsomo udi muikale umvuija tshinganyi? Udi nsangilu mu malu a ntendelelu wa ba Hindu. Ne nuenu bikale ne budimu ne ntema, nenubuane ku mutu kua lusomo, nenumone bidiku. Bidi bikale anu ku mutu kua Kilisto ne bikale baleja ku tshianza tshia bampakano e mu malu a bena diabolo kudi nsomo eyi. Ne nuenu basue kutangila Nudi bikala ne ntendelelu wa kale wa bakeluba mu ditunga dia mu ba Ashu. Bobu bakalonda malu aa bu tshimanyinu tshia diledibua. Monayi apa Isis udi kunoko. Apa yeye udi ne tshilongo. Biobi ebi mbifume penyi? Ku fleur de lis eyeyi. Nunku mbifume penyi? Bidi mu katolike ku tshioshelu tshiabu tshipatuka kuaka ku tshiartare. Nunku bidi bikalangane pa mutu pa Kilisto ne bidi bikale ne matshu abidi. Ebi bidi bikale bikemesha. Imisangu kuena mua kumvua bimpe nansha ne patu tulonda bimpe mu bushuwa kudi kuikalangane kabidi nzadi anyi lunzadi. Mu Matayi isambombo kudi muanda mutekete, panuatendelela Nzambi kanuakudi biakulakula bu mudi bantu ba bende benza, bobu batu belangana meji ne, nebatumvuile bua meyi etu adi a bungi. Etshi wewe udi muikalangane ntendelelu wa biakulakula ke mudi ntendelelu wabu, ke mudi nansha misambu yabu ya lelu. Kudi kuikalangane bansongalume badi bikale bangata mu mafesto mashishilangane miaba idibu bikale banua makanya makole, diamba ne bikuabo, ne bobo badi bikale bambibua bintu ebi mu misambo, bafila mumvuija makuabo bua ne bukalenge bukuabo bumone mua kuangata. Ne mu bualu bua biakulakula biabo ebi, kudi ntendelelu ya mikuabo bu mudi mu Islamu nansha mu kabeya wa ngonga, bionso mbijukile ku Babulona. Udi umona malu nzadi ne bakuidi bikale ne bintu abi meba wonso, bikale nzambi ya ba Hindu bia kale, bakuate bintu ebi ku bianza. Bushuwa bintu ebi ne mushinga wa bungi bua kubimanya. Disu dia Osiris, disu dia nzambi Osiris ndio diadi. Nunku bidi bikale anu pa tshioshelu tshia nzubu wa Mvidi Mukulu wa ku Falansa. Bionso ebi bidi bikale anu bilejelu bia Osiris. Mushindu wa muntu mulume Osiris uh, nansha nansha ngombu wabu wa tshijila nansha nzambi wabu mukaji bonso bakamutendelela mu diledibua bu ngombe mukaji utu wanuishangana wamuishangana wambuluisha bansonga ne bidi bikale bikemesha bidi bikalangane ne malu a mu bibombi bienu nudi nabi bikale nudi ne mfualanga nansha makuta tala tshia matumba asatu tshia matumba asatu etshi tshidi tshikalangane ne nsongo isatu nsongo eyi idi mikalangane yumvuija malu a bungi mudi 36 ne binuikala ne tshiakuikala ne 330 kuangata isatu kusansha ne isambombo udi muikale upeta tshitema tshitema bidi bualu bunene mu malu a diabulu ne bisanu bidi ku tshiarta tshia bena kabeongonga nunku nubikale mu nzubu wa Mvidi Mukulu eu eu ebi mbilejilu bia. Osiris. Apa nudi bikale ne dilandi mu tshitupa tshia pa mutu, mu malu onso, makalenga onso akunyanguka, ne mu bifulu biabu bionso bia malu abu a bampakano. Nuenu bangate pa kalata, nenusangane tuzaku tunayi ne tudi ne tualata tua bungi tudi bikala ne mbingu mu tshidimu mitshinkidila. Bionso ebi bidi bikale bituma bantu mu malu a zodiac pa buloba apa. Bionso ebi bidi bikale bilejibua mu manaya onso, kadi mu miaba yonso nyuma wa dilandi. Ebi bivua bikale ne malu a kuenda mu zodiac. Poseidon uvua umue wabu. Apa munda mua nzubu wa Mvidi Mukulu nudi bikale ne Yona Mubatiji. Yona Mubatiji muikale wangata tshizubu tshia dilandi bua yeye kubatiza Yezu ne tshizubu tshia dilandi. Mayi adi mikale ne umvuija Nzambi mukaji ne nudi bikalangane apa mutu pa ekeleziya eu udi muikalangane muledibue kudi dilandi. Nunku bidi bikalangane mu ekeleziya wa bena katolike bilejelu bionso bia bampaka nenu bisangane muaba eu bionso bidi muaba eu busatu bunsantu budiku kabulungi buloba ne nenusangane apa bikalangane nzambi mitra mulame kabulungu buloba mu bianza bua kuleja ne udi ulombola buloba bujima kabulungu buloba kadi kaka kanene katu kasangibua pa mutu pa nzubu wa Mvidi Mukulu wa Petelo munene mu bazilike wa Saint Pierre. Kudi kulusi bintu bia bungi bia diledibua bindi tshi mua kumvuija mu bule butshiamba nansha. Tangila, nenusangane bionso ebi ne panuikala batangile kuikale kabulunge buloba ka mitala. Nuenu batangile Tamuza, yeye kudi bamba ne Yezu muluate lunzadi mukuate kabulungu buloba to, au ki nyeyi to. Ebi mbiobi bimue bikale bamuleja balenge tshianza bakuate tshianza pa mioyo apa mu masansha makuabu a bantu aba ba tshianana ba mpakano biumukile bionso ebi mu Babulona. We musangane mu Vatikano mupete muaba mukuabu munene nenusangane muaba munene bilejelu bionso bia ntendelu wa diba mu munsantu Petelo bia diba bia ngondo makunji a nyoka nenusangane mishindu yonso ya bampakano bionso ebi kudi kabidi nzubu mukuabo udi babikila ne nzubu wa diba ne nzubu yabu ya Mvidi Mukulu nenusangane bua ne bintu bia bungi bia zodiac bidiku mitoto nenusangane nudi bamanye bua ne mitoto ne malu onso akadi a bena Kasada lelu malu a mitoto akupingana kabidi nukadi nabu ne bantu aba batu bikale bambila bakalenge ba pa buloba bambila mushindu kayi udi mutshia kuenza luendu malu akushintuluka bushuwa buloba kabuena bushintuluke talayi bibi bia ngolo mu kudi mu Santo Ignace mu San Francisco bibi bia ngolo talayi kabuluka nunku nudi bikala ne ntendelelu ya kale katshia ku dragon kayiba mukanku ne nyama mikuabu ya kale yonso bidi bikale biumvuija 80 usakidila isambombo upete tshijengu tshimunyunguluka upete tshitema isambombo kusansha ne isatu bidi bikupesha tshitema bidi bikale biumvuija tshitema mbuena kuamba ne isambombo mukudimuna ebi mbintu bia bumpakano bidi bikale ne mumvuija 36 366 kudi mumvuija tuyayi mpindieu pabuipi tutale mpindieu Papa udi muikale muleji wa mpala wa ekeleziya ya kale anyi? Kudi kuikala ne nyunyi wa mukanku nzambi wabu apa bidi bikala ne bua diledibua ne kudi kuikala ne muakuidi mukeluba uvua muikalangane ne mabeji a mutshi eu wa pin anyi pine panutala mutshi eu udi muikala ne umu wa ntendelelu wa bena ba Osiris uvua muikale ne dikombo divua dimuambuluisha ne nuenu batangile bimpe nudi bikalangane ne nzambi wa ba hindu mukuate kabidi dikombo dia mushindu wa muomumue bu ku mutu kuikale ntendelelu wa bena ditunga dia Mexique malu a onso a mushinga ne mukuabu eu yeye udi Bacchus mukuate anu mutshi wa pin anyi pine nunku mutshi eu udi muikalangane mikanku. Ebi mbilejelu bia nzambi mukaji bua kuleja bua ne Isis. Uvua muikale wendakana muikale ne nyunyi ya tuiba ibidi anu bua kufika ku lupangu lua mu Vatican. Eu mutshi mutshiamakane, mutshi munene wa kulama nawu. Eu udi mutshi wa pine. Nunku bobo mbamanye ne katuena bamanye malu adi benza, bobo ki mbamanye malu aki mbaenza mu mpukampuka to, mbenza bamanye. Numone mpindieu, tangilayi, monayi mutshi eu. Papa wakadi muikale wenda ne mutshi eu, udi ne mutshi mutshiamakane, nunku udi nawu muaba eu udi muikale anu Yezu koku aku. Yesu unudi numona eu udi muikale wenza bu tshia matumba asatu ne nuenu basue kutangila bimpe dikunji dinene edi dia mutshi wa pine bidi tshilele tshia Lushifele. Nebisangane mu masanshi a Lushifele ne Satana ne bantu bandi miaba ya bungi, miaba inuvua kanu mua kala nuela meji nansha mu mafesto a bampakano buena Kilisto badi bikale baleja malu manene mu ditunga dia Mfalansa ne munya mu tshikondo kampanda anyi diba ne miaba idi bikale bapetangane bidi mafesto a bena diabulu bampakano. Mu Elopa, nuenu bamone disambila dia kukukuila kua munya, badi bikale banyunguluka baya banyunguluka aba mene mbanganyi badi bikale anu mu ditunga dia Grande-Bretagne bobu aba mu ntendelelu wabu kena wa kubuelela mu ndondo katataka nansha. Bushuwa, netubuele mu bulimi butshiama bikala bitupa nyota, ne nzubu eu wa kapia mbamuenzele too ne katataka. Nowele, Nowele mbamuenzela miaba yonso, bamutendelela, kadi udi muikale uleja nyoka, nyoka eu udi muikale ufila muoyo ku mutshi wa Osiris. Nunku nyoka eu udi ufila muoyo, mutshi eu utu muikale upatuka ne upatula mutshi mukuabu mupiamupia. Bionso ebi bidi bikalangane ne tshijengu, bidi mu tshijengu emu bileja bikondo bua diledibua dipiadipia dia Osiris ne Olis. Bavua bangata mutshi eu bawukudimuna bawidika ne, mutshi wa Nowele, bawutua kapia baleja dikengeshibua dia Osiris, kufua kuende ne kubika kuende, ne kudi kuledibua ne dinanga, ne nuenu bimane nuakidilangana nuleja bua ne nuakunangangana. Tshiotshi tshiakadi bafila bua bu milambu bua Nzambi dituku adi ntshinganyi? Nanga nanga bakadi bikale batuma nyama ya mibipe ibidi bafila ngulube nansha dibata. Nuenu bayi mu Elope nansha Allemagne, mu Noel udi upeta mu Allemagne batuma eku bafila dibata kukuabu ditunga dikuabu bafila ngulube ngulube dibata. Nunku ebi bionso biakumueneshibua biakadi Nzambi wa ngulube uvua anu muntu emu. Apa tudi bikala ne Nzambi mukaji Amaterasu yeye ki muena disambila dia Sulia. Nunku yeye udi muikalangane ne udi muikale muntu udi kayi ne mushinga to. Yeye udi muikalangane wendakana mu ditempu didi bikale bakoka mu dituku dia munya anyi dia diba, badi bamukoka bamupusa mu dikalu edi, bamupusa mu ditempu, bamukoka kudi muntu. Ye muikale Zeus mujelika, yeye mu ditu bavua bamuambula bamukoka bayende mu matutu mu diba mu matuku 25 a ngondo wa dikumi muibidi mu ditempu mbuji ivua ikoka yoyo. Bikale nuenu nuakadi mu Scandinavie, nudi nuela meji ne mu matunga a mashika mu tshikondo abe mua kukoka muntu mu matuku 25 a ngondo wa dikumi muibidi. Pa nanku apa bidi bikalangane bikalangane tshia tshiamua etshi mutoto patuka munda ngondo bala kuaka nudi bikala ne sulia ne mayisha a bena ku ditunga dia Inde eu udi mua kuikala Izabele eu nzambi umue nansha mukuabu we muyi mu Falanse mu Versailles numone mu ditempu upatuka mu mayi bienze bu buatu muambuibue bikale mu ndidimbi ne bikale bazangika kupueka kua nzambi wabu diba. Nunku bionso bakuanta bia buena Kilisto bionso biakubishintulula biakulua bia bampakano. Bua mpindieu nuenu batangile bualu bua. Mbeketshi wa Baetite, bintu bidi bikala anu mushindu wa muomumue. Ditempu badi bikale badikoka didi difuma kudi kunyi? Badi bapatula mona dina dia mushinga kuaka bafunda Santa. Santa ki mbunsantu to. Santa badi basua kumvuija panu nushintulula miaku, badi bapatula Satana. Satana udi upatuka mu Santa. Nunku eu nnganyi wakalua ne bualu ebu? Eu wakafuma ku diulu nnganyi au? Wakalua pa buloba buetu tuetu bonso. Eu badi bamba ne Disney. Disney wakali mu tshibambalu tshia 33 tshia ba bilumbu anyi ba franc-maçon. Nzambi wa tshibambalu atshi nnganyi? Tuebeje nganyi? Tshiena mua kubiamba to, bualu bua bobo nkayabu badiambile, bualu kabadiakutatshishibua to. Meme nendeje nganyi udi Nzambi mu tshibambalu etshi. Tutangile kuaka kudi ntuadiji wa malu katshia mu tshikondo tshia Nikola muinayi bamba imana ne kavuaku bu muntu to. Bivua bukudimunyi bua bena Kilisto bua nzambi mikuabo, nzambi ya bampakano, nzambi wa bena Jelikapseidon ne nzambi mikuabo ya bena Nikalao. Mu Buakabuluibua badi bikale bamba ne, Nzambi udi mubenge anyi mupidie mayisha a bena Nikalao. Aba bakasomba mu nkuasa wa Nikalao. Apa tudi mu Buakabuluibua ne Nikalao apa badi bamba ne mufume mu diulu. Ne wewe musukumana bobo badi bamba ne bamba ne Nikolao tutuadile milambu yetu. Yesu katshiyi ne mushinga mu Noel. Mu bikondo bia ku ntuadijilu bena Kristo ba bungi bampakano ba bungi balume ne bakaji bakadi bikale balua bakukuila bantu bakadi baluisha bansantu ba bena Kristo. Padi ekeleziya upatula muntu wa munsantu Nikala bakitabuja Poseidon, nunku bikale bamubikila ne muntu wa mu mayi. Nunku biakalua Nikalao, bena Nikalao, bantu bakapidia Nzambi bakamubenga. Ebi bidi mu mukanda wa malu masokome. Mayisha a Santa adi miaba yonso. Nunku yeye udi mua kubuela butuku bumue, bufuku bumue miaba yonso. Ndi umona miaba yonso, mumanye malu onso, ne udi mumanye ne nudi bimpe anyi nudi babi, ne udi ne makanda a bungi, ne udi mua kufila milambu ya bana mu butuku bumue, nansha kudi muana udi muakane. Yeye udi muimpe, mulumbuluishi muakane wa bana, ne udi muikale uleja ne yeye udi wa tshijila. Yeye nganyi? Mu bulelela, mufundi wa malu a kale Sokalata udi uleja bua ne mu dibuela dia difesto dia Pasaka mu ekeleziya wa kale mu malu a bilele biabo, bakadi bafunde nunku bu difesto dia Ishatala biakulua Pasaka. Papa wakadi ne malu akadi mulongolole wa kuasangisha kaba kamue. Ke kayi ke lelu tudi ne kabala matuku ka Gelegoale. Kabala matuku aka akutufikisha ku Easter bua ne bena Kristo bonso batendelele dituku edi. Ebi malu a buena diabolo. Tudi mua kuela meji ne tudi bena diabolo, kadi katuyi bena Kristo. Wewe mulonde mu tshibungu tshia bena Katolika badi bamanye kapia ka bena Pasaka nkaluile ku bilele bia bampakano, kadi ekeleziya udi witabuja malu aa. Pasaka, dikela anyi diyi ne biobi ebi mene mbifundibue penyi bua ne malu a nsomo, malu a makela mu mukanda wa Nzambi apa bintu ebi badi bikale batuleja nunku bua ne bua wewe kulua muena Kristo paudi udilongolola bidi bifume ku bobu badi bali bifuma ku malu a diba, malu a Tamuza. Bakaji badi bikale anu ne mudimu kayi? Badi bikale basanka bua mukalenge mukaji wabu udi muikale ufuma kulu. Bushuwa tudi ne bualu bua mushindu wa muomumue. Diampa dikese. Lekela meme nuleje bualu bukese muaba umue. Meme tshiena mua kushadila ne ku bilele bidi bamba ebi to, bia tshianana. Ndi mmona meme ne Satana muenze mudimu wa mukole, e mudimu wa diabolo. Muntu mupeshe katshikuanga kakese, kabidia kakese meme ndi nkadia ndi ndia bualu bua mbifume ki nkunkulusu bualu bulelela to mbilu ku malu a mafi bidi ne biumvuija a bungi ko kua mayi mu ditunga dia Angleterre nyoka kuabo udi ufila moyo mu Egypte mu Hindu ne miaba yonso eyi nenusangane nyoka muanayi apa nyoka wa mitu ya bungi nenubisangane mu miaba ya bungi. Nuenu basue kuya mu Katolika, nutu basue kumona udi musue kumumona mu Katolika anyi? Yaku mu nzubu wa Mvidi Mukulu mupiamupia, nusangane nyoka. Dragon, nyoka eu udi pa mutu. Dragon eu udi muikale pa mutu pa nzubu wa papa mu nzubu wa bintu. Batisi bikale biamba ne malu a bilumbu ne kanu wikale umvuija nyoka. Vatikano bamba ne bunzambi bua majimbu anyi bua bu tshilumbu nyoka bunzambi buende. Dragon udi wamba ne wakamupesha nkuasa wende wa bukalenge ne makanda ne bukalenge buende bunene. Biobi ebi bitu bikale benzela mu malu a bena Lomo bualu bua Vatican wakuangata bukalenge bua Kaisa. Nunku nutangile tshilele tshia kale ku Lomo. Vatican wakuangata muaba eu ne nyoka eu munene mutambe wa buloba bujima umumune nansha mishindu idi bibaka makunji abu ne nyoka eyi a malu a mushinga ne bua kumanya ne ne ebi biakadi bia bena mishonyi kabidi bia kulua kupetangana ne kuibaka ne luibaku luabu kabidi ku tshioshelu tshiabu anyi ku tshialatala kudi kuikalangane malu munda mua papa kudi papa mukuabu uvua mukaji. Nunku bobu kabatu banji kusokoka bualu ebu nansha, batu babiteka ku tshiartare tshiabu. Badi bikale baleja malu a ku tshiartare aa malu a bampakano ne mutshi wabu mutshiamakane wa nzambi mukaji uvua nyoka. Wewe musue kutangila bimpe pa bualu ebu, neumone bua ne tshilamba tshia masangisha a muepiskopo biakadi bikale ne nyoka wa mukeluba bidi bikale anu bia mushinga wa bungi. Ndi musue kuimanyina kaba aka. Eku ku tshiambilu tshiabu ku tshialtare tshia bena Babulona ne bena Ashu ku tshioshelu tshiabu. Binga bidi bikale bikokangana bikokibua. Nudi bikale mitshi eyi ibidi mitshiamakane umue udi munda munkatshinkatshi munda mua mikuabo yonso umue nguleja muntu mukaji munga baukoka luseke lukualua bua kuleja nsangilu wa mulume ne mukaji anyi dipetangana diabu ne nudi bikalangane ne nseke eyi idi mikalangane muanda mukulu malu a bena budiste nansha bena Ejipitu ne Osiris bionso bidi anu muanda mukulu Mitshi mitshiamakane ibidi bidi bileja Nzambi diba bia kulua kaba kamue. Nuenu bamone mu Notre Dame mu nzubu wa Mvidi Mukulu, nenusangane mu ntempelo wa Kararak mu Inde miaba idi bilejelu ebi bionso bilejibue bidi bikemesha mu ntendelelu wabu. Apa tudi bikalangane ne ndundu mu ditunga dia Lomo ne eu muaba mupiamupia tutangilayi tshidi tshikale tshienze bu ndundu etshi ntshiotshi etshi mu Vatican. Eu udi muikale ne muyuki wa mushinga mpindieu. Tangilayi mpindieu tshijengu etshi. Wewe mubale neusangane neupete bintu muanda mukulu Tshimu bidi bisatu binayi bitanu ti muanda mukulu munda amu mudi tshintu tshinene tshia Nzambi diba tshijengu tshinene ne nkulusi anyi mutshi mutshiamakane udi munda mulume wa ngombe ngakamana kunulejayi ne ngakanuleja bionso biakadi bitangile kulusi eu munda mudi dikunji dia stela bionso ebi biakadi bilejilu bia Osiris bijukile mu ditunga dia Ejipitu papa yeye wakubifikisha kunoko kuntu eku yeye wakufila bualu ebu ne wakuamba bua ne bantu balonde bualu ebu ne wakuenza bua ne bonso balonda bualu ebu bikala bobu bakulekela malu aa bakualekelela bakuatshi ba mudimu bonso bafu biobio biakalomba tshikondo tshile bua kupeta muntu udi mua kuenza bualu ebu bobo bakenza bualu ebu Tshia mushinga kunoko ntshinganyi? Tshidi ne mushinga apa ntshia ne, bualu apa bunene bua ne, bintu ebi bionso muanda mukulu mu tshijengu etshi tshinene mu Yepezekele badi bikale batuleja tshijengu munda mua tshikuabu. Talayi mpindieu kuasa wa bukalenge bua Nzambi bikale bamuleja tshijengu tshiambule tshinga anyi mu tshikuabu. Lelu tudi pa buloba apa ne muleji mpala wa bushuwa ne bikalangane kabidi wa muntu wa muoyo wa Nzambi, nzambi yonso ya muoyo ya Babulona tudi bikalangane nayi kabidi katataka. Mena, bilamba, bukalenge bunene bua bukalenge, mukalenge wa pa muulu, bionso ebi bidi bipingaja muyuki bu mudi bikale bilejibue mu bukalenge bua papa. Meme ntshiena musue kulumbuluisha muena katolike yonso anyi muena kabeya ngonga to, ndi ngakula bualu bua bulongolodi bua ekeleziya. Ndi ngakula ne ndi ntuishishibua ne kudi kuikala anu badiambike anyi ba mumpere bakuabu badi benzela Nzambi ne dimanya dionso ne Nzambi mubamanye kabidi bu bana bende. Meme ndi ntuishibua, meme ndi mupetangane ne ba bungi ne kadi binuapetangana ne bulelela, numuke nupatuke munda muabu bantu banyi, kanuena mua kukuatshila Bala ne Nzambi mudimu nansha, kanuena mua kuenzela bubi ne buimpe mudimu musangu umue nansha, kanuena mua kukuatshila bakalenge babidi mudimu nansha. Ebi ebi bidi bikengela tusungule bualu bua tuetu bikale bamanye bua ne bukalenge budi buikale buleja Kristo ne kabuena buikale bumuleja, budi buikale buleja mutuadi wa butoke udi dina diende dia midima dikale Lushifele. Mbimpe bua tuetu tuangate dipangadika. Ndi nusengela bua ne dilolo dia lelu ndi ntuishibua bua ne ndi ngitabuja tuambe nunku eu mu ekeleziya ya pamutu ne bua kubuela mu ekeleziya ya midima bobo mbamanye udi ubatendelela nganyi. Meme nenuleje mayisha atshidi alua, nentate bua kuteka malu ku mbodi bua numone Nzambi udi batendelela ne mena ende. Ne pashishe netuikale ne mukalenge wa Babulona udiku katataka udiku lelu. Bikala muntu umukukuila umutuila binu ne witabuja bukalenge buende ulekela bua Nzambi, apu wakulua biebe mumune muntu wakubutuila binu bukalenge bua tshianana wakulua mu bukalenge bua Babulona. Ebu mbualu butudi tuetu bena Kilisto katu mua kuenza. Bualu bua mukanda wa Nzambi udi wamba tshinganyi? Udi wamba ne, bantu banyi lupukayi, patukayi munkatshi muabu, kanuikadi popamue ne mibi yabu, bualu bua malu adi mikale anu makole. Malu onso andi muambe katataka ngakunuleja bumpakano, ngakunuleja Babulona bilondeshile ntendelelu yonso, ne nudi mua kumona mu bunene bua bualu ebu budi buikalangana mu ekeleziya wa bena Katolike. Nunku ne bifulu bia bampakano, yeye mumanye tshidiye wenza. Nunku bonso mbamanye malu adi bikale benza ne bidi bikale bitabuja. Kadi yeye udi muluate tshiseba tshia mukoko. Nunku nuenu benze nunku nunubikidibua bena mafi, bena dishima. Meme mvua muena kabeya ngonga ka bena Lomo. Pangakabala Daniel chapitre muanda mutekete, mutshima wanyi wakazakala, ngakasama, mutshima wakalengibua, bualu bua ngakadi muena kabeya ngonga mushuwashuwa. Ngakasama, ngakaya mu nzubu ya mikanda kubala bua kumanya ne malu adi mushindu kayi. Ngakabala malu a kale ne ngakamanya ne ndi ne mushindu kayi wa kuenza. Biakadi mushindu eu. Kunyima kua malu onso, tshivua ne tshia kuenza. Meme mvua ngenda ntangila, ngenda mbala, ngakamona bua ne, meme bakanshima bakandinga bia bungi ne dinga dituku meme mvua mu nzubu wa Mvidi Mukulu. Meme kuamba ne panyi ndua misangu yonso mu nzubu wa Mvidi Mukulu eu, panyi nganta nkomonyi. Tungumvua mumune ndiumvua bitupu ndiumvua tshijengu Nzambi mfuile luse undeje meme ke mutubi mushindu awu ngakusomba mu ekeleziya muangane Nzambi wanyi bikala utuku Nzambi dileji kundi bualu bua meme ntshiena muana mua kumvuija bualu ebu nansha tshiena musue kupetangana ne malu aa nansha ndi bualu ne dipetangana upetangane nanyi mutshima wanyi bivua bualu bua dikema bualu bumvua ntshimuanji kulomba nansha bualu bua bualu ebu buakantuala ku mukanda wa nzambi bua kuntuma lelu bua kunuambila malu andi nuleja dilolo dia lelu meme ntshiena mulumbuluishi muena katolike to meme mvuamu bena diku dianyi bavuamu ne meme ndi munange diku dianyi ntshiena musue bajimine to tshiena musue nansha umue wabu ajimine meme tshiena nulumbuluishi ngakunuleja patoke bua nuenu nsungule unudi basue kukuatshila mudimu Ngakunuela tuasakidila ne nulue ba bungi tshikondo tshidi kumpala. Kanupangi nansha. Tuasakidila bua dilua dienu.